left me in pieces. There's no more to break. Don't wake me up, not in this century. Don't wake me up, 'cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory on my lips. 'Cause you're just a ghost inside my head. I need an angel after what you did, 'cause you were the devil, you messed with my head. You lied to my mother, you lied to my friends. You said that you'd be there, that this never ends. Don't wake me up, not in this century. Don't wake me up, 'cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory. Siemanko, siemanko, witam was serdecznie. Ja jest Znanek, kanał Ciupiemy po naszemu. Tutaj oglądam, czy statystyki, czy wszystko jest dobrze. No, powiedzmy, wszystko na tym moim laptopie jakoś to chodzi. Chociaż widzę, że się gra zacina. A nie powinna. Sarota Player, witam cię serdecznie, witam. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze chodzić. No, chyba dobrze wszystko jest. Ale on nawet nie reaguje. Dobra. Powiedzmy, że wszystko działo. Jakby coś nie działało, czy coś się zacinało, to gierka się trochę laguje. No właśnie też tak coś czuję, że coś się właśnie laguje. A nie powinno. Czekajcie, no. Jest już wszystko dobrze? Czy jeszcze jest jakiś problem? A, faktycznie jeszcze coś. Coś kurde. No nie mam pojęcia, no. Aha, jeszcze jedna rzecz muszę zobaczyć.
Aha, dobra. Już wszystko wiem. Już wszystko wiem. Są my w domu. Teraz w tym momencie powinno być już wszystko dobrze. Nie, nie mam. Nie mam tej gry. Czekajcie. Museina na podglądzie sprawdza, czy mi to działo. Troszeczkę się poruszą. Dwie opcje. Albo mamy wyjątkowo... No, tak, że przypuszczą. Tak czy siak, lepiej... Wykorzystanie procesora spadnie i wszystko jest po tym w porządku. Dobra, no to też się cieszę, że jest wszystko ok. Dobra, jeszcze słóweczki wrócą. No już jak tak pomału doszedł do wniosku, co nie działo. Po prostu jak jest przeglądarka, to no to po prostu mi to nie chodzi. Za dużo mi pobiera procesora i no i nie chodzi. Dobra. Tam do tego majora mamy iść. Co tu on będzie chciał? Mamy nowe rozkazy. A, nowe rozkazy. Czeka cię nie lada wyzwanie. Tylko dla ochotników. Nic takiego. O, spróbujemy to. Dobra. No i da zobaczyć, co to jest jakieś bujne PD. No i tak jak tam właśnie testowałem, może widziałeś Starota, widzieliście filmik z tym Windowsem. Tak właśnie tam problemy były i rozwiązałem to. Chodziło o to, że muszę sobie troszeczkę przyciszyć to. Tam był problem taki, że aha, jak to jest? Oni mnie ugryzą i ale ja pierdzielę. Ja się stąd nie ruszam. Makabra. O ty świnio. Ale mnie skasował. No, Także sprawa z tym. Sprawa z laptopem, powiedzmy, że jest wyjaśniona. Fuck!
Ja pierdzielę, co to za głupi tryb. Makabra. No wracając do tematu, to już mam tak mniej więcej rozwiązane. O ty. O ty, Pało. Także i tak będzie niespodzianka na kanale, to tam. O ty świnio. Jeszcze damy do was fajna niespodzianka. A propos kanału. Ja pierdzielę. Dobrze, że mnie ktoś zabił. Mi broni braknie przecież zaraz. Ja pierdzielę, ile tego wyleciało. Jasny gwint. Makabra, co tu się dzieje? Fuck! Ja cię kręcę. Ej. Fuck. Mi się ciepło zrobiło. Ja pierdzielę. Nie, no makabra. Co za jakiś dziwny tryb. Dziwny taki tryb.
Ej, no co za menda! Już chciałem ta broń złapać. Ej, no co za menda mnie ubiła. Jasny gwint. Pała niemożliwa. Dziwny ten. Na serio, jakiś dziwny, porąbany ten. Pakiet. Kurna, szukam kałą, wy mnie bije. Kurne, to mnie... Jasny gwint. Ajajaj. Dymy z tym dali. Zwycięstwo, no dobra. Ale mu kabra. Kabra ta gra. No. I co? Dupa blada, skrzynki nie ma. O, ranga mi poszło. Pogromę. Ciekawy tryb, powiem. Bardzo. Taki. Trzeba się tutaj namęczyć trochę. Ruszamy. Tutaj to wszystko wylezie. O, tu ja powiem tak.
Tu będzie dupa blada. Jasny gwint. Jebnął mnie. Kurde, a tu była broń. I co? I ta pała weźmie ta broń. Pa, to się... Tu gnoju, to się jeszcze czołgało, kuźwa. O ty świnio. O ty świnio. Kurde, ale rzek się nie zdążył opanować. No. Jeszcze mnie gnój zabił. Jasny pieron. Ja wszystko... O ty. Wszystko rozumiem, ale bez przesady. Czekajcie, nie mam jakiegoś shotguna albo co? Jasny gwint. To jest gorsze niż hardcore. Tak, i to cię dobrze zabije. I co? I już nie mam tej broni. Ej! Faktycznie jedni mają tu lagi. Temu lagi. Kuźwa! A było tak blisko. Kurde, nie umiem go trafić. Słabota. Słabo jest to.
Ajajaj. A mogło być tak pięknie. Mogło być tak pięknie. Dobra, tu już nie idę. Już tam mają obcykane. No kurde, Franz Apollo. Jakby tak jeszcze wszyscy na tych nie nawalali, to by było dobrze, nie? A tu każdy... Właśnie trzeba chyba na inna bazuka. Znaczy bazuka, przepraszam. Tak, co tu się dzieje? Zmieniam ten tryb. Na coś normalnego. Oj, co to były za artefakty? Aby jakieś takie wyniki. Ojo. Kurde, płynnie, a mi się spać chce. Kontynuuj, ale żołnierz. Okej, tu było. Co? Dobra, niech to jest to. Niech jest ta broń. Chcę broń, muszę wybrać.
Kurde. Ja pierdzielę, tu jest... Kuźwa. Siema Kacper, jaka to gra? Call of Duty W2, ale jakiś event jest na te umarlaki. Jasny gwint. Ale nie, serio, makabryczne to jest. Makabryczny. A za to punktów nie ma. Jasny gwint. O kurde. Jasny gwint, ale co wymyślili. Dobra, pieprzony z tym. Co są za tryb? Serio? No czekaj, no. A teraz jest już wszystko dobrze? Czy jeszcze nie? Okej, to jest. Bo nie mam podsłuchu, także nie słyszę. Ten mnie jeszcze zabije. Ale nie, panowie, już jest wszystko dobrze, czy jeszcze coś? Dalej delikatnie. Kurde, jak ja to mam teraz opóźnić? Znaczy przyspieszyć, czy opóźnić? Mi się wydaje, że coś mam z Avermedium. Siema, siema, witam. Dalej. Kurna, to co... Ej, co poradzicie? Co mocno? Wyłącz buforowanie w ustawieniach Avermedii. Czekaj. Konsola, właściwości... Konfiguracja wideo? Nie. Ups. O. Ja nie mam tutaj nic w OBS-ie. Aha, jest.
Jest, ale już mam ustawienia domyślne mam włączone. Uforowanie wyłączone, dobra. I teraz... Nie wiem, czy teraz będzie dobrze. Kurde, ani żech na to nie popatrzą. Miałem jak słuchawki puszczone, padam, słychać mnie. A żech... W ogóle mi się naprawiło to, że nie mam tyle milisekund średniej klatki. Okazało się, że wina była drugi tej zintegrowanej karty graficznej. To była wina. Teraz że kto sobie tak opanował. Teraz właśnie się też zastanawiam, czy sobie nie kupić Avermedii, ale wewnętrznej. No ale ja ci powiem, ten Elgato jak jest pod wewnętrzne, to Nimo... A to dzięki, to fajnie, dzięki za pomoc. Może łapka ode mnie. Tylko, że właśnie te Elgato, bo ja nie chcę zewnętrznego, bo to jest, może tam też opóźnienie, nie? Jak masz zewnętrzne. I chciałbym se to do płyty głównej, normalnie tam, co to jest, PCI Express, czy jak się to tam nazywa, takie wpięcie. I no, że jakże tam oglądał na jednej stronie, z 800 kosztuje taka karta. A w podobnej cenie zero opóźnienia. No ale ona też kosztuje 800. I nie ma wejścia tych dźwiękowych, nie? Jedynie przez komputer. To jest właśnie... No, ty będziesz na Discordzie, a ja cię nie będę słyszał. Nie no, spoko. Jak to co? Pykosz ze mną? Możemy pogodę... O, to właśnie, to wpadnij, to se pogodę tam powytłumaczymy pewne sprawy. Teraz nie wiem, tam też z panem Lokko bym musiał pogadać jak to widzi. Jego.
O ty świnio. No właśnie mam odpalonego, ale... Aha, jesteś tu. Czekaj. Jest ino. Ja tu. Zainstalować słuchaweczko. Okej. Halo? Słychać mnie? Halo. Czekaj chwilkę. Dobra. O, teraz? No, halo. No halo. No, siema. Co to za tryb? A jakiś dziwny z tym. Jak on się nazywa? Horde Point? Aha. Co, wbijasz? No wbijam, czekam na ciebie. Zaproszenie ci dam. Dobra, to tam. Jeden, dwa mecze, tylko 3 może max W zagrałbyś. porządku. A powiedz mi, właśnie a propos tej Elgatro, nie? No, No to ty masz na USB nią wpięto, nie? tak, na USB 3.0. I tam... E, A dźwięk... Zero. Dźwięki nie przez HDMI. A czemu? Nie no, bo jak, wiesz, jakby takie rozwiązanie jak to akurat miał, to ma opóźnienie. Znaczy na laptopie mi chodzi, nie? No, ja ci powiem tak, ale ty masz Avermedię, tą LGP, nie? Mhm. No to na Avermedii masz opóźnienie. Na Elgato, jak jest USB 3.0, ja czasami jak żona okupuje telewizor, to ja sobie gram na podglądzie z Elgato. Na laptopie, bez opóźnienia. Aha, Tylko ważne, USB 3.0. takie buty. Jesteś mnie już? Zaproszenie ci wysłałem. No dobra. A nie wiem, Lokko jeszcze też do nas idzie, czy? Nie wiem, napisał. Znaczy on tam cię ogląda, nie? Aha, Nie wiem, czy on przyjdzie. no co, zapraszam go, jak mnie słyszy. Poskładał ci tego kompa? Kurde, musi wszystko zepsuć. Jeszcze Co? żaden na streamie nie wie. A! A już, Nie było tematu. A nikt nic nie wie. Nikt nic nie już słyszał. no i tak mnie nikt nie ogląda to. Nikt nic nie słyszał. No, 3 osoby. Tak to kalecza, że wiesz. Czekaj, ile to się kończy? Kurde, jeszcze 2 minuty. Masz zaproszenie. Dołącz do mnie. Zagramy Dobra. jeszcze raz. Czekaj. Aha, Słabo bo ci to słyszę, Loko. Halo, Słabo. ty jest słaby. Naprawdę słabo. No, Ty jesteś słaby. No, Nanek potwierdza. no troszeczkę. Urządzenie nagrywania, mikrofon. Teraz? O, To samo. znaczy ja się Powiedz, ale mów coś, Loko.
No mówię cały czas czekaj. Bo to teraz jest lepiej. No. Ta aktualizacja Siema, Windowsa Hubert. 10 to jest porażka. 3-0. Co, aktualizacja? Windowsa 10 to jest porażka. Bardzo wielka porażka. Ty będziesz grał Loko, czekać na ciebie, czy... Tak, jestem. Możesz mi sapę posłać, nawet jestem w gierce. Słuchawki jakieś podepnę inne jeszcze. A Jestem w gierce. Ja cię nie widzę. Kto to ten turbo zapiekanka? To jest mój znajomy. Aha, o, spoko. On nam będzie wygrywał gierki ogólnie. Mhm. Hmm. Ten, ale... Ej, nie widzę cię, Loko, online. Już widzisz? Moment. Tak, teraz widzę. A Loko, ty też masz ten Avermedia czy Elgatro? Avermedia mam. Mhm. Loko też ma LGP. Tak, to sam mam. I co, może jakieś opóźnienie? Czy słuchasz dźwięku od razu z tego nagrywarki? Ja z nagrywarki słucham dźwięku. Mhm. No Ja właśnie. na dwie pary słuchawek działam. Aha. O. Mam Mam tak- w uszy mam wsadzone z konsoli słuchawki, a na stobie mam nałożone komputerowe. Ja bym tak nie umiał. Znaczy ja teraz tak z wami rozmawiam. Mam wielkie z konsoli i jeden mały to słysza No. was. Jesteście już? Ja już Lokko, wiesz co ci powiem? Wejdź do Arela, on tam ostatnio filmik robił, nie? Mhm. I stary o takim czymś nie pomyślał. Omel, siemka. Wepił, rozumiesz, rozdzielacz ten na jacki do Avermedii, nie? No i podepnął kabel jack na jack, wpiął do tego rozdzielacza, nie? I ten dźwięk mu przez ten rozdzielacz idzie z powrotem na słuchawki z konsoli. Z kompa. Muszę to zobaczyć. No zobacz co to, on to tam Picasso odwalił, ale wytłumaczył to. Picasso odwalił. No zobacz co to, no musisz zobaczyć jak on to fajnie wymalował. Pozdrawiam go. I właśnie teraz mam zagwozdka, czy kupić zewnętrzną na 3.0, czy jednak się bawić i wkładać nią do środka. Twoja decyzja już Kurde. Lecę na stronę. Ty zombie! No zombie. No, przecież zombie i wrogowie. Masz takie combo. są. Aś tam wymyślił. To Nanek. Co miał? No ja tam potrzebuję prestiż nowy wbić to. Bo już kurde gramon... Ty, zabili mnie zombiaki! No. I no tu akurat się nie stajesz zombiakiem. A to ja ci powiem, fajnie wymyślają. O, Tesla. Tu jest. To ja! Fuck. Zmarnowałem moją Teslę. Co zmarnowałeś? Dup! Przepraszam. Ej, hardpoint się zmienił. Kurde, agresywny. Plecy. Nie No, grałem jeszcze w niego. ale Ja nie fajnie. grałem tego, ja pierwszy raz w to gram. Fajne, nie? I się okaże, jak wygramy, to będzie fajne. A ja w ogóle tak wchodzę, patrzę podwójne te... A, pykna se. A to jakim- są inne... Ja myślałem, że to zwykły hardpoint będzie, tak jak Nie. w grze. A wiesz co jest najlepsze? Jak zaczniesz im strzelać w nogi, To się przewracają i pełzają. no, ale i dalej ciągną. Ej, zombie idą. Granatami w nich tam. I właśnie, wybijesz tych zombiaków, rozumiesz, i przyjdzie ci taki głupek z przeciwnej drużyny i cię zabije. No. No jak się tu nie denerwował. Amo się skończyło. Jak ci się ammo skończyło?
Mało tej amunicji. Musisz oszczędnie ładować. Gdzie oni wszyscy? Oszczędnie, Nanek, oszczędnie. Gdzie oszczędnie? To nie jest ten... Survival horror. To jest survival horror! Kurde, zabijają mnie! Fuck! Jak to spokojnie? Gdzie on jest, na u góry? No siedzi u góry, kurde. Nanek! Gdzie u góry? No już za późno. Nie słyszałem, no nie Jeszcze mi słyszałem. moja broń Aha. skasował. Tak, trzeba sobie. Ajajaj. Powtórka z rozrywki. Kurde, dwóch tu. Są tam zaraz po prawej, jak się do bunkra wejdzie. Zdążycie. Oczy ścierwo ogniem! O kurde! Tam mnie ubił. Kurde, konsoli mi się zacięło. No tak samo, lag był taki przez chwilę. A ja nie miałem nic. Nie umiesz ogólnie grać. Ej, co ty mu tak ciśniesz? Całe życie. Komu? Ej, pani Madzia. To twoja pani Madzia? Nie, tak o inno. Już kurde, wszystko byś chciał wiedzieć. Ja, No. moja. Moja, bo potem ona się obrazi i nie szai o to, żeby... Że to potem pod przykrywką. A. Żeby potem wszyscy nie chodzili na jej profil. Hej pani Madzia! Dzień dobry, panie Madzia. Co to jest takie niebieskie, co tam Tesla. zabija? Tesla. Ci mówiłem, że wypada z nich Tesla, jak sobie rozwalisz. Weźmiesz. Wow, z góry. Ale to jest mało naboi. 5. Ja mam 120. A w tej Tesla. Słyszysz, Aha, Tesli. Magda ci pisze już jak się pomyli. Ciekawski. On jest taki ciekawski, on musiał wszystko wiedzieć. No. A jeszcze szczególnie jak kobieta przychodzi na stream. Ja wiem. Normalnie w życiu się go kobiety nie mają, no to wiesz. Bo ja zdrowy facet jestem, dlatego tak wiesz. Ja. Kilka. A widzę, że ty awans dostałeś. Jaki awans? No, bo mnie tu kurde... Jaki awans? No ty już wiesz jaki awans. Już mi dostałeś wiadomość, że się mam do ciebie zwracać jak co. Aha. No to... Cimek ci tak napisał? Mhm. No i dobrze. No i spoko. Także jak coś będziesz podskakiwał, to zaraz do parteru i nie ma. To jeszcze mi może lekko pomoże. O ile... Ale rzeźnia. I kurde... Już tam dobrze, fajnie wchodzisz, a cię z przeciwnej zatrzaśnie. I co, jak wam się ten tryb podoba? W miarę? Jest okej. Coraz lepiej.
To jest okej. A u mnie jest coraz gorzej. Właśnie wpadłem w szał. Ananek, No, ja ci powiem tak. kocham. To incognito, pani Madzia, to źle jest zrobione. No. Bo ja się od razu skapłem, jak tylko teraz spojrzałem na czat. A No wiesz po czym wiem. się skapłem? No, Po tym incognito moderatorze. nie, No to, wręcz za dwa bisty. nie, to Incognito. muszę poprawić. Ale wiesz, jak teraz by nam miał przerąbane, jak jej moderatora usunął. Oj tam. O, nie wiem czy to tak No będzie. musisz się teraz dobrze zastanowić nad tym. No. Możesz mieć bana na coś, ale nie powiem na co. Powiedziałbym, że na życie, ale... No, dlatego wiesz, nie ma co wojować, nie? No. Zresztą wy dobrze wiecie, macie już większe doświadczenie na froncie wojny, czy jak się to tam goda. Na froncie przegrania, nie wojny. No, także nie jeden granat wam pod nogami wybuch. Albo rykoszetem dostaliście w twarz. O, witam pani Joanna. Witam. Moja kontrol przyszła. Musicie sprawdzić, no to nie ma tak, widzisz, moja mnie sprawdziła, teraz jeszcze od Bamboja przyjdzie, a co tu się kurwa Nie. robi? Nie przyjdzie? Moja na swoim miejscu. Aha. Aha, Ja... Banboy cwaniak, bo pewnie jej nie ma obok, dlatego... Nie, No. w kuchni jest. Ja zaraz zadzwonię do Usi. No Ja jej zadzwoń. powiem. Ja jej powiem, co ty odprawiasz No, publicznie. słyszysz, powiesz, że cwaniakuje. No, Nanek, Tak? ty musisz tego 21 lipca przełożyć. A to, słuchaj, musisz powiedzieć mamie mojej, bo ona mnie akurat w ten dzień wybrała, także nie, to też się tam wycisnął. No, to twoja wina. Twoja moja wina. Mógłbyś poczekać. No, śpieszyło mi się, bo potem jest inny znak zodiaku, wiesz, i by to nie pasowało. Nie pasowało ci. No. A, to akurat oczko, całe życie, szczęście. Powiedzmy. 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 Także tego. Na dole. Stachu, siemanko, witam cię serdecznie. Jest! Ile tych zombiaków. Kurde, mnie też te zombie denerwują. Co, fajno gra, o co ci chodzi? Faksem się zabiłeś. O! Bierz. No bierz, wziąłeś to? Ktoś wziął. Dobrze. Uwaga, granat. Mhm. Tak, wiem. Ej. Uwostysz? Co? Co? No, zobaczcie sobie na streama, co się u mnie dzieje. Ja O, sobie moment. aktualnie zwiedzam tutaj ten. Proszę. To sobie zwiedzam. Co tu jeszcze jest? O, dobra, wywaliło już. Błąd serwera. Halo? Halo? Jesteś. No bo już myślałem, że błąd internetu to... Podobał się do nas, bo jeszcze jest miejsce, Nanek. A co? Nie ma? Utracono połączenie z hostem ma. Nanek. Aha. Ej, ale... Aha. Dobra. Aha, tyś przelazł przez... No i spadłeś na dół i sobie po prostu chodziłeś. Czekaj.
A przez te stare zaproszenie nie wejdę chyba, nie? Dołączę do ekipy przeze mnie. Dobra. Nie musisz przez zaproszenie. Dołącz do sesji po prostu. Dołączasz? No, czekaj. Szukam cię. Aha, w grze. Tak, tak. Dobra. Ja tam po... Nieważne. Jedynie mogę zaprosić. O, to czekaj, ja cię spróbuję zaprosić też. A nie, bo ja cię tu chyba nie zaproszę. Czekaj. Społeczność. Nie, no jesteś tu. Nie macie. Znajomi, Nanek. Zaproszenie do gry. A, sesja jest pełna. Dobra. No dobra, to poczekam. Ale kurde jaja, wiesz, spadł jak tam na dół se chodził, jak po tym. A tak zawsze jak tam zeskoczysz, to ci wyłączy się, nie? No. No, a tu jakiś błąd ze serwerem. No ale dobra. Zdarzają się takie rzeczy. Dobrze, że mi internetu nie wywalą. Odpukać. No. Tak jak na przykład mi. A ciebie wywalo? Tak, mają tak wiejski internet, że... Aha. No, ja też ponoć mieszkam na wsi, a światłowód się to żeś jeszcze na wsi nie był. Ba. A widziałem już niektóre, wiesz, tam 3 domy na krzyż. No ale światłowód tutaj kurde pociągli. No u nas ciągną. I to chyba była... Pół roku. No słuchaj, wiesz jakie kable są drogie? A idź teraz porozumiesz przy torach i odkopuj te kable. No, wiesz ile to jest roboty? Tu pamiętam w miejscowości obok właśnie były kiedyś, jak się tego do trasa kolejowo? No. No i tam też właśnie był światłowód i debile to kradli, nie? To pięknie. No bo myśleli, że wiesz, już jakby to powiedzieć, światłowód był połączony, ale pociągi już nie kursowały, nie? No. No i oni to myśleli, że to jest taki kabel miedziany, nie? Kasa będą mieli. A tu lipa. A to lipa. Trochę szkła i tyle. No. Co najlepsze, my tam potem za bajtla chodzili i wiesz, ja nie orientował się, nie? Leżały ten kabel, kurde, pod nogami się to wałęsało. No. Nikt z nas dzieci nie wiedział, że ten kabel wtedy był bardzo, bardzo drogi. I co? Jak wam tam idzie? Jak zawsze. Siebie. Niesamowicie. O, zobacz, jest. Kurde. Manboy, teraz musisz jak się tego opowiadać, co się tam dzieje, bo kurde nie ma Gramy w grę. Opowiadaj. Opowiadaj. Kto Biegnie idzie? żołnierz i szczela. No. Kurde, granatem dostałem. O, i granat. Ale że kurde nie idzie jakiegoś podglądu. No powinien być jakiś podgląd. No jedynie co, zgłoś gracza, ale to mnie nie interesuje. Jak nie? Możesz, pan Bojan. Loką możesz zgłosić. Ale ja akurat lokko mam na... A, to za jego nie ma za co zgłaszać, chyba że za nobienie. Oj, oj, oj. Ile to jeszcze się tu w to gra? Dużo punktów trzeba tutaj zdobyć.
Kurde! No ale tam pełzną. No. Pełznują. A ja nie wiedział, że daltoniści grają na konsoli. No. Pingwin jest daltonistą przecież. Żartujesz. Poważnie. A to jak on w wyścigi gra? On nie gra wyścigi. Aha. No bo tam może wiesz, czasem start na ten, na zielonym. Ale pingwin jest daltonistą. Aha. Ale to oni nie rozróżniają tylko kolorów, nie? Dobrze No to tak, no tak, tak. Bo zaś ktoś, Kajżek słyszał, że ktoś padał, że oni widzą na czarno-biało. Ale to Nie, też... O nie. Boże! Oni inaczej widzą kolory trochę. Nie rozumiem, po prostu jakbyś nie rozróżniał, no tak się wydawało ci, że widzisz inny kolor. No i teraz mam problem. Jaki problem? No, ktoś mi napisał po angielsku. A ja czytać po angielsku nie umiem. Can you help me in complication? Banuj go! On cię obraził! Ja? Ciulu Banboy. Nie no, żartuję. Lokko, powiedz mu, że tam po angielsku nie bardzo. Ty tam opanowane to możesz ponoć. Jak mam ponoć, co ty? W 39 do szkoły chodził, to wiesz. Ja, Stary koń jestem już. Jak się to gadało? I don't speak in English? Tak. No on też. Ela umie. Jest jeszcze ten, Google Translator. Zawsze przydatne narzędzie. No czasem trzeba na to uważać, wiesz. No, trzeba. Albo Monkey Translator. Ja zawsze jak coś nie rozumiem po angielsku, to do Monkeya piszę. O. Ale na przykład Google Translator ma taką fukę jedną, że jak napiszesz po polsku w Google Translatorze mieszkam na Zadupiu No. i jak napiszesz to normalnie, mieszkam na Zadupiu, to pisze ci I live in nowhere. Nie, ja widziałem, że... Middle of nowhere, a jak dodasz kropkę na końcu, To, że w Krakowie gdzieś tam. że mieszkasz w Krakowie. No. Aha. O. No to fajnie robią. Ale ktoś to wpisał, chyba No, nie? to jakiś programista sobie jaja zrobił, nie? No to fajnie zrobił. I co panowie, jak to tam wygląda? Końcóweczka już. Końcóweczka. O, Pora. coś. Drugi byłem. Kurde. Bonanka nie było, to byłeś drugi. No. 71 zombie zabiłem. Pa to, loko, pa. Siema Pa Arel, to, siema. patera, pa. Wbijaj Pato, do to są nas twoje Arel. streamy. Patera, pa. To są twoje Pa. streamy. Ten mu ciśnie, Jezus Maria. Czekajcie, zaraz przyjdę. Moment. Już się obraził i poszedł. Ej, ale co on ci zrobił? Nie wiem, no. Jeszcze nie słyszałeś, jak on mi ciśnie, więc wiesz. Nie no, to wy się kochocie, no. O. Tak, miłość. Patologiczna. Jest dobrze. Nie wiem, czy Arel do nas wbije, czy co? Siema Arel. Czekaj. Fajnie punkty tu wpadają też, bo podwójne PD. No, Olokko, jakbyś mnie mógł zaprosić? Czekaj. Znajomi Nankę. Nie mogę cię zaprosić. Czemu? Banboy cię, bo może tylko zaprosić, bo on jest tym.
Aha. dowodzącym. Gdzie on polas? Kurna. A teraz się nie możesz dołączyć przez społeczność? Ja mogę, o. Witowos, Arel. Cześć. Nie mogę, zaraz będę wychodził z domu. Ale na telefonie przecież możesz mieć Discorda, zawsze możesz wpaść pogadać. By się pograło, wiesz co, zawsze można grać, nie? Wychodzić z chałupy. Kto by w niedzielę z chałupy wychodził? A ten jest Loko ma małego. No, widzisz? Dobra, cofam to. No, Bardzo małego. Wanek jest w drugiej drużynie przez ciebie. Obraził się na ciebie. No. Aha, Arel, no spoko, to tam powodzenia. Dobra, cofnijcie chłopaki. No właśnie, cofnijcie chłopaki, ale wyskoczył mi czarnek. No bo ci Gdzie- ładuję teraz. Cofnij Nanek i się dołącz jeszcze raz. A ja na szybko ziemniaki obieram. Znaj swoje miejsce, nie? Czekaj, no nacisłek opuść. A nie nacisłek, sorry. O, ja cię kręcę. 1. A ten Loko jak się tak zastanowił, wiesz? Mhm. I ci Nie powiem... zdradzaj swoich tajemnic, Nanek, na live jesteś. A, dobra, to ci tam potem pogadamy. O, Arel, właśnie, te... Banboy to jest kartofelman. Mhm. Arel Aha. tak napisał. Jaka ja podam kartofla kiedyś. Chyba Bramborman. Co? Nie, nic. Co to jest? Nie znam określenia. Też nie Nie. ma. Brambory? No, co to jest? No ziemniaki. To chyba w Międzybrodziu. Nie. Ej, Ach, my są nie. w drużynie, czy nie? Po No czesku. nie, musisz się dołączyć do nas. Ale to nie umie zaś do ciebie. Bo ciebie zaś tu nie Do ma. Loko się dołącz, do Loko się dołącz. Czekaj, wysłałem zaproszenie. Bo ja obieram ziemniaki. Mhm. A jak to podkreślał? Dobry mąż. Tak. Pewnie poszedł do kuchni, dostał opierdziel za to, co powiedział wcześniej. i Siema teraz Marek, robi siema, witam serdecznie. Żadne pyry. Pyry. Pyry to w Poznaniu. Pyry są z Poznania, tak. U nas są kartofele. U nas są ziemniaki. U was. No, ziemnioki. Ziemniaki! A, osiewaty jest ten. Znaczy tu, bo zapiekanka jest wielkopolski. Tylko ziemniaki, kartofle. Kartofle. Pamiętasz, Nanek, jak jeździli? Nie pamiętam, ja był smarkaty, wiesz? Ja miał... Poważnie? Nie pamiętasz, jak kurna wóz z koniem zaprzęgniętym i gościu dar się jeździł po osiedlu i kartofle. Nie, bo ja sobie miał sam kąsek pola i tam ojciec z matką, rozumiesz, łopata, kopoczyk i heja. I Nanek w pole. I Nanek w pole i nie, znaczy mnie tam podobno w kapuście kaś znodli, kaś tam kwitła, wiesz, jako i... U Arela dalej jeżdżą, a niby Katowice miasto. City. No. Arel, w jakim ty rejonie mniej więcej mieszkasz? Katowice. No ja wiem, że Katowice, kurwa. Nie gadaj, że tam jeszcze pola mają Katowice. Pole, łyse, pole. Słuchaj, Arel, to, że mnie koń w galopie stracił, to jest nic. Słuchaj, najgorzej jest twoja historia, nie wiem czy wiesz. Dawaj, Nanek. No. On się nie obrazi, bo tu tylko my we czwórkę jesteśmy, no. Tak. Jakby kombajn, rozumiesz, trochę niżej brał, to byś nie miał ino glacy, ino półglacy. Tyle szczęścia, że na takiej wysokości był.
Także wiesz. No. No. I pojechane, wyjaśnione. Czekajcie, jeszcze 10 ziemniaków. Nie, Kartofli. no bez jaj. No Już puścił moment. grę, zdążyłbyś obrać. Dobrze. Te i my czekamy z kuli tych kartofli, ja. No. A powiedz mi, Banboy, a ty masz kluski na obiad, czy nie? Nie, dzisiaj młode ziemniaczki. Mhm. Ty, i I żeberka! ty się górnik i w niedziela ty nie masz kluzek. Bo ja Modrej jestem kapusty. nowoczesny górnik. Aha, nowoczesny. Modro kapust. Ja zresztą tyś to godał, że ty się krojcok, nie? No. A Loko się śmieje, a nie wie, co to znaczy nawet. No ale podejrzewam, że cię ubliżę. Nie, Mnie to bawi. gdzie tam? To jest, rozumiesz, jak w Harrym Potterze szlama. Ej, czemu wlazłeś do sztabu? No bo bawcie się. Miałeś grę zacząć, ty... Bawcie się, 10 ziemniaków jeszcze. A, pierdziele. Słyszysz, jedni go dają krojcok, nie? Ale to tak brzydko. Szczerze, ja tam mam wyrąbane, co gadają. Nie, bo według mnie krojcok to brzydko. Lepiej basztard. Ej, co my tu mamy robić? Idźcie sobie 1 na 1. A, to jest za ciężkie. Jakie ciężkie? Loko jest słaby, weź sobie z Loko. Ja, A kaj się to idzie? Loko, zaprowadź go. Chodź. Bo ja ci nie powiem tak na pamięć. Na dole. Kałą poszł. No, Nie wiem. nie widzę cię. Loko, Co? Nanek jak te drony chińskie. Śledzenie obiektu. Jak troszeczkę się obiekt ruszy, już się gubi śledzenie. No. Zgubiłem go. Co to jest odpoczynek? O co tu chodzi? Idźcie 1 na 1. Co to jest za gra? No 1 na 1. Ale nie. Odrobina odpoczynku. Zrelaksuj się, grając w klasyczne gry. Aha, to jest ten. A tu po drugiej stronie mapki masz. Ja pierdzielę. Powiedzcie, że oni takie coś zrobili. Przecież to jest od początku gry. A pierwszy raz tu przyszedłeś. Poważnie, to jest od początku gry, Nanek. Idźcie 1 na 1. A ten Jakiś... jakiś... Byłeś obierać te ziemniaki? Idźcie 1 na 1, tam czeka na was niespodzianka od Banboya. Ja już czekam w kolejce. Arel No, też o tym nie właśnie. wiedział. Przepraszam, Arel też o tym nie wiedział. Idźcie 1 na 1. Ale kaj to mam iść. Jest taka tablica po drugiej stronie, Aha, pod ja, górkę ja, wejdź. ja. No, Ja. wpisz się tam. 1 na 1. No klikłech. No i wejdź do ten. Kaj to mam iść. Tam musisz się wpisać na listę. No wpisałek się, ale Czekajcie, zaraz przyjdę. nie wiem kaj mu wleźć. Nikaj nie idzie wleźć. Leżysz tu koło tej tablicy? No? A ty gdzie jesteś? Koło tej tablicy. A nie widać cię. Pusto jest. Ej, to co to jest? Aha, jest w drużynie, ale... Nie jestem z wami we sztabie. No to my pograli. To my pograli. No. To się już wyjaśniło, o co chodzi. Tak. Gdzie jest Banboy? Kartofle szkrobie. Ci powiem tak pomału, powoli ludzi na strumyk przybywał, już jest kurde oszałamiająco liczba 9 osób. No. No kurde. Tak zazwyczaj 5. Zombie, zombie, zombie. Emil, siemanko, siemanko, dobry. Co to Ops. jest? Nanek, No? chodź. Gdzie? Pokażę ci. Ja idę do ciebie. No właśnie, wy se możecie, ja jestem w innym sztabie.
W innym sztabie jesteś? No co ty gadasz? No mówię ci. Widzisz mnie? Obok Gdzie ty jesteś, Alek? Co? Ja też ja w innym sztabie, tak żeś nas podzielił. No nie... Gadajcie. No ja stoję koło tablicy. 1 na 1. No ja też stoję koło tablicy 1 na 1. No to kuźwa niezłe Call of Duty. Co ten No. kuźwa pingwin tutaj chwali takie ścierwo? Zaraz go trzeba tam. O, ja mu napiszę. Ej, o co w tej grze chodzi? No latasz samolotem, nie? O, i kolory mogę włączyć. A tego nie wiedziałem, że tu takie coś jest fajne. Dobra, lecimy. A Tak. teraz idziemy do sztabu, bo 1 na 1 muszę nonka rozwalić. Taki mam ten. Tak. Mhm. Taki jest plan. Taki jest plan. Dobrze. Jak dzisiaj Nanka rozwalę? Mhm. Ej, Nanek, No. co A, robisz, to- co robisz dzisiaj o 22? A mam się bać? Nie, Pytam. no, właśnie komu masz odpowiedzieć. Nie wiem. Chyba nic. Jutro Madzia! Co robicie o 22? A nie wiem, już chyba uciekła. Co pisze jej SMS-a? Czy ma plany na 22? Ale co kombinujesz? A i tam pytaj się, czy jesteś zajęty, czy nie. Zawsze można działać przed 22, Ale bo 22 można być wolnym. No właśnie, o 22 musisz być wolny. A co wy kombinujecie? O 22 masz być tu na Discordzie i z kamerką. Przygotowaną. Tylko, że w ubraniu już. O, tak, w ubraniu, już. W ubraniu. A. No, chyba, że Madzia przyjdzie, to wiesz. Dobra, dzięki Emil, dzięki za podpowiedź, już wiem o co chodzi. Ja jesteś pewien, że będzie więcej informacji, Banboy? 80%. Oni sami powiedzieli, że będzie więcej informacji. Znaczy ja to przypuszczałem dlatego, że Ekskluzyw jest na Xa. każdy trailer jaki się zaczyna, to z logiem Xa, nie? A to my też to dostanemy, czy nie? Tak! Ty masz być o 22 na Discordzie w zakładce wideo. Nie o 22, o 21:30, bo ja muszę to jeszcze ustawić. Aha. A ten, właśnie, zainwestowałek w ta lepsza kamerka. O! No, ale teraz się tak zastanawiam, czy dobrze zrobiłeś. A właściwie zawsze nią idzie sprzedać, nie? A która kamerka? Która lepsza? Bo lepsza jest handicap zwykły. Tak około 300 zł już kupisz. Mi zostanie Avermedia, podepna pod HDMI i będę miał... lepiej mnie będzie widać. I będę miał podgląd na tej kamerce. Ale laga miałem. I co wy na to? Ja nie wiem, ja nigdy nie próbowałem. Tak i nie. Z handicamem jest takie coś, że handicam działa przez matrycę zawsze, nie? No. No i matryca się zużywa po pewnym czasie. To jest tak jakbyś miał aparat, Tak? nie? I No. robił cały czas zdjęcia, czyli 60 zdjęć na sekundę. No, Więc w pewnym momencie się to zużyje, a kamera taka zwykła internetowa jest nie dostosowana do tego. Aha. Kurwa! Zabiję tego gościa! działa. Ej, pan... Czy nie? Przepraszam. Bo 10 kurde raz dostaję od gościa z shotgunem w tym samym kurde miejscu. To idź w inne miejsce! Nie, bo ja mam challenge, muszę go zabić. No. Przepraszam. Nic się nie stało, najwyżej mi konto nowe założysz. Kurna, chodzić jak za dzieckiem i opierdzielać. Ja nie wiem co to są za ludzie, tu się nie da kurwa nikogo, przepraszam, nikogo zabić. A, ja się tym nie przejmuję. Właśnie. Kto to tu kurna strzelił? A ten debil z okna. Już dostał O. z okna. A ty jeszcze deptasz, czy już kulawy? Co?
gościu tu był. Malinowy. O fuck! Dobra, jednego skasowałem. Fuck! Co ja tu wyprawił? A w ogóle No nie. powiedzcie jak mnie słychać, dobrze? No dobrze, a czemu? A nie Leciutkie takie echo jest, ale bardzo leciutkie. Wyczuwalne, a teraz jest okej. Bo jeszcze mogę zmienić i puścić przez ten kabel. Jaki kabel? Albo mam... No, Bawiłem się tym chwilę, ale mnie tak to później zeźliło. Jaki kabel? Instalowałem. a widzisz? Virtual Audio Cable? Tak. O Boże, a po co to tak? Po co się z tym bawić? Po co to jest? Na streamie Gdzie dobrze, o, wyciągnąć? dziękuję. No, bardziej studyjny głos może. A właśnie, a przez moją dociekliwość znalazłem, jak się to wyda? Znalazłeś? Takie coś, że jak masz ten mikrofon pojemnościowy, to powinnaś w ustawieniach na Windowsie nie dawać na... Bo tam 100%. 100%... No ja mam tylko tam- 75% Ja ustawione. mam 72. No, dobra. Chciałem zabłysnąć. Sorry, uznajmy, że tego nie było. Co na next, czy jak trzeba? Nie trzeba Co zamawiać? Co mówiłeś? No i sobie to tam zmieniłem. Nie i umiem troszeczkę- zabić nikogo. Troszeczkę ten mikrofon chyba lepiej działał. A na ile zmieniłeś? Muszę teraz szukać, to może w przerwie Nie, to w przerwie zobacz. To nie ma sensu. Bo jestem bardzo ciekaw, jak to ustawiłeś, żeby to dobrze działało, bo sam bym chciał tak dobrze ustawić. A, to musisz Novoxa kupić. NC1. Ale- No właśnie. Ale nie, jest tu, kurde... muszę- Samsung, tylko Samsung. Tylko? Ja tu mam A, problem z tym. MXL. Kanadyjska firma. A tym, powiedzcie mi, Loko, ty może jakiś... Jakieś co? Halo. Halo. Nanek, zawiesiłeś się. No, bo tu czytam, Emil coś wyskoczył z jakimś tym i kurde, czytam coś z takim wiadomością wyskoczył, że przeraził mnie. Ty Loko masz ramię droższe takie, nie? Nie. Nie? Podlejsze jakie można znaleźć. Ja też mam najcięższe, jakie można znaleźć. Tylko, że... Wiesz, ja nie potrzebuję ruszać mikrofonem, jak mam na sztywno. Aha. No bo ja tu mam jeszcze taki problem, że moje biurko to robi takie echo. No ja mam znowu taki problem, że biurko ma szerokość i nie więcej. Mhm. No i No. dlatego tylko 2 monitory mogę mieć. I ledwo mikrofon przyczepiony i wszystko jest tak na... Więksi ludzie niż ja się tu nie mieszczą. Bandboy mi 2 razy rozwalił, jak tutaj był. A on jest wysoki? A go Nie. dobrze jest mały. Wysoki jest krasnal. Kto jest wysoki? Loko? No. Loko to u mnie jakby ten to musiał się schylać, jak przez drzwi przechodził. Znaczy chciałby się schylać, no ale ja to trochę zakoloryzowałem. Porażka. Bandboy, jak ci poszło? No, na początku nie miałem nikogo zabić, dopiero później się rozstrzelałem. No, gościu ze strzelbą, no i to klasycznie. No teraz jest zadanie na zapalające jakieś. Dlatego tak. Aha, Emil. Troszeczkę żech przeczytał. Emil, ja ci powiem szczerze, ja by stamtąd uciekał. Przeczytałeś? O kurwa. No, ja by stamtąd uciekał, nie? Bo nie wiem, czy ten nauczyciel jeszcze go spotkasz na przyszły tydzień, ale... No, ale szkołę może już nie. No... Raczej bych se spakował. Tobołek. No, fajnie, w Polsce jest fajnie, może ciulate zarobki, ale... Jak tam nie preferujesz jakiegoś dziwnego klubu, to nawet zęby będziesz miał całe.
Nie zaślisz do sztabu, idę po kole. Albo która godzina jest? Mogę iść po piwo już? 13. Mogę. No tak, dżentelmeni nie piją przed pierwszą. Nie. Przed południem nigdy mi się nie zdarza. Znaczy Kurde. może raz. Lokko, to ja ci powiem, to ty, kurde, pamiętasz czasy, jak się jeszcze za kartki kupowało? Nie no, bez jaj. Ja przecież w kolejkach w cholerę stałem, bo jak bajtlem małym byłem, to u nas na wsi, żeby kupić chleb, trzeba było od 7 stać w kolejce, nie? A nie lepiej se go było samemu zrobić? Nie. Babcia miała tyle roboty w chałupie, że dodatkowe robienie chleba to... Zresztą dalej w cholerę roboty. Kury, króliki, gołębie. No to wiadomo. Kto wyszedł? Chodź, Nanek. Bandy. O, wszyscy są we sztabie. Tak, no to chodźcie, 1 na 1. Idę znaleźć jakieś piwo. Chodźcie, 1 na 1. Dobra, No to idziemy. przecież 3 nas jest, no to sorry. No wiesz jak, wszyscy... A przedtem było, każdy był włączony 1 na 1, czemu nie grałeś? Chodź, Nanek. No Ida. Czekaj, Kaj, tu muszę iść. Kajś ty jest. No chodź, tu się wpisz. Zastanawia się. I co, mam wybrać jedna broń? Tak. Zbanuj jedną. Teraz ty. Kto teraz ją? No ty. No. No i jedziemy. Jedziemy Ale- tym, co nie zostało zbanowane. Aha. O Boże. O Boże. Kurna, tylko ja to z takim Kurna! opóźnieniem zobaczę. Nie, ja się to nie bawię. Musisz być twardy, Nanek. Ale co A ja mam? rolnic- Ani Ten granatu, ani nic. Na rolnictwo jest teraz bogactwo. No bo to jest zabawa bronią. To się tak gra. Teraz się to robi po prostu... O kurde, Ludzie jak to mnie robią z zabił. przyzwyczajenia. Nie umie tym. O, mam O! rzut. Ty, ale to się nie liczy, boś mnie uderzył. No. Czym? No bronią mnie uderzyłeś. Nie. Jak nie? Kaś ty tam wylos! No bo jestem mistrzem. Jakaś to... Dawaj jeszcze raz, bo ty coś tam oszukujesz. Come on, man. Loko, to powiedz, grosz też? A nie włączyło się. No i zabił mnie. Oj, Oczekiwaniem 1 minuta. No nie trafiłem go. Dobra, jest. Zapiekanek. Dostał. No i za... Co? Chodź tu na środek. No i... Co nie wlazło? Dobrze. Yeah, baby. No co, wpisuj się. Spadaj. Kto to jest? No banuj. Kto tam jest? No i mnie nie ma. Nanek. Zaj z tobą, kurde! O kurde. Nanek, jedziesz go. Jedziesz go. Jedziesz mnie, Nanek. Jedziesz mnie. Gdzie ty jesteś? Ej, no nie widziałem Nie. cię, kurde. Fuck! No i Ty, to jest... jaki kamper, jaki kamper. Życie. A z kim zaś na 1 na 1? No, masz teraz następną osobę. Aha. Chyba Loko to jest. No, Loko to jest. My będziemy obserwować, jak on cię bije. Loko, słyszysz? Wiem. O kurna. Nie lubię tej broni. A co macie? Takie coś. Ajajaj. Lubia to broń. No. Pode mną, Loko.
Ty, nie podpowiadaj. Jak go zabił? Aj. Ale prawie by mi się teraz udało. No, prawie by ci się udało. No. Prawie robi różnicę. Ojeju, jeju. Nie! Nie! Kto? Zapykanek? No. Nie, no co to jest? A ja z nim wygrałem raz. Ja z nim Ja go raz rozmawiam. zabiłem, więc ja już się cieszę. A to jakiś dobry gościu? No. Kury. Loko, masz to wygrać, bo ja chcę z tobą. No, to masz problem, to jedziesz. O. Nanek, musisz się jeszcze raz wpisać, żeby jeszcze raz grać. A jest to konieczne? Tak. No nie możemy zagrać w normalne gry. Gramy normalną grę. Ej, czemu ja słyszę Nanka 2 razy? Bo mam mikrofon wpięty. To odepnij, po co ci mikrofon? No nie... No powiedz, że to przez ten mikrofon. Na pewno. No ja nie umiem go zabić. No. Ja jeszcze pistolety, cholera. Ja jeszcze z nim nie grał. No to wpisuj się. O kuźwa. O fuck. Dobra. Raz. O kurde. Patrzcie teraz, Nanek go porobi. Ja sam nie wierzę w to, co mówię, ale... Kurde, dobra. Loko, nie podpowiadaj. Ale ja nie mówiłem komu podpowiadam, nie? Pięknie! Easy. Będzie. Kamper, kamper, No, oba. kamper, kamper. To ja będę tak mówił, jak ktoś, który z was się zatrzyma. Kamper. Kurde! I wygrałby kto. Kurde, nie trafiłeś! Na otwartej przestrzeni nie ma co na niego wchodzić. No. Ale zaskoczyłeś gościa. Dobra, to co, pykamy coś jeszcze? No, Tyle, normalnie. ja jeszcze raz z nim zagram i możemy iść. O, proszę. Okej. Jedna wygrana, o kurde. No dobra to. To teraz... A jak mu idzie podpowiadać? Ci co to tam puchają? Ale nie no, serio? No nie! Weź no! Nie rób mi to. Bo idę do pani zaraz. No. Tak, idź do pani. Idź. No i tam siedź. Tam każe siedział, tam siedź. On przyjdzie. Nie, do ja ciebie. nie będę siedział. Ej, czemuś ty granata rzucił? Bo mogę. Niektóre opcje mają. Bęk! Gracze, remis, remis. Camper. Broniłem się. Siedział cały Ale czas nie, na samym powiem, miejscu. jest adrenalina, jak tam jesteś na tym. Jest, jest. Dobra, puszczać coś fajnego. A ten, powiedz mi jeszcze,
fanboy, bo No. jak ci dźwięk idzie z gry, nie? No. No No to mi jak... dźwięk z gry idzie do Mixampa. Aha, i tam go możesz ściszyć. I tam sobie mogę zgłośnić albo komputer, albo dźwięk z konsoli. Mogę sobie pokrętłem przestawić. Nie, teraz kombinuję, jak to obejść. Ja się też nad Mixampem zastanawiam, ale na pewno nie z Astro. Nie opłaca się już takiego, no, nie opłaca się już takiego. Wiesz, idzie, wiesz... Wiesz, znaleźć- ja kupiłem słuchawki Tak, i Mixamp za 600 zł, no to się opłacało. Powiedzmy. Wolałbym sobie kupić jakiegoś Mixampa i HyperXy, nie słuchawki. No, tak, to jest Zwykłego Mixampa to jest najlepsza opcja. Z Turtle Beach mają też Mixampy fajne. Mhm. No chyba, że kupia ten Avermedia z tymi wejściami i co się do płyty wkłada ta wewnętrzna. Mhm. Bo Jest opcja. ona też ma. Jak tam się... Ej, powiedzcie, czy to nie ma hardcore? Nie, my hardcore nie gramy. To wszystko wyjaśnią. Czemu ładuje do synka cały magazynek. Pięciu z rzędu zabiłem. Loko, ratuj! Dobra, sponsor. Kurde. Zapiął. Kurde, dostałem. Ale teraz... Mhm. Ojej. Kurna. Tam czekał specjalnie na mnie, albo co? Najczęściej tak jest. Kurde. Kobe! Ojej. Kuźwa zaś. Jak on się wyłania stamtąd? Trzech! Ihi. Ej, powiedz, co kaj ty w nich strzelasz albo coś, bo ja nie... Polecam strzelać prosto w gościa, nie obok. To działa. Chociaż sam obrys robię czasem. No teraz... Jestem przekonany. To mówisz dzisiaj 22, 21? Tak. 21:30. Dobrze. A to gramy na hardcordzie. Ale my nie będziemy grać. Nanek. Czy no Nanek dalej nie kojarzy, o co chodzi? Nie. No wiem, o co chodzi. Jako wiesz, to taki... Weź mu coś powiedz, Loko. Taki... Słyszysz, to Taki jest tryb, inno... o co nie chodzi. No, to jest inno taki... ten... Mentlik robię, wiesz? Ja powiem Magdzie, żeby ci Mendlik zrobiła. Nie, dziękuję, bo jak ty... Albo Manto. A, bo Manto, o, co chcesz, co wolisz? Manto czy Mendlik? Od Ale Magdi. zależy, Kajman to na koncie? Na Manko. dupę! O, manko. Panie! To ja manko wola. Ja z Madzią pogadam, my tam w stałym kontakcie. Co? Nic nie mówiłem. Się lepiej nie odzywaj. Taki Nie, bo się głupi. wyda. Lepiej nie. No, Jak to on to robi, to on. no Plecy! A nie, to musiewaty. Oj, mnie gnój jeszcze podpolił. Jasny gwint.
Oj, snajper z quickscope'ami, uwaga. A wy graliście kiedykolwiek na hardkorze? Tak, I co? nie lubię. Czemu? Szybko giniesz, czy co? No, Też. no na pewno. No właśnie o to chodzi. Bak, Ale nie, ja nie lubię. Mam tego snajpera, ale... Mam go. No kurde. Sponsyp, zmiana. Jaki... Nie przeskanował. Ale jest tak dobry. A ta kacza zupa jest dobra? Jaka kasza zupa? Broń. Patrz, nie jesteś wyróżniony, Banboy. No, Cóż się to stało? Patrz jak mu ładnie granacika podrzuciłem. Ale nie pokazali jak wybuchł. Co tak umilkliście? tak, se. Ja to zostawiam w milczeniu, to komentowanie tego. Bambo jak znajdzie jakąś grę, to zawsze tak. Co się stało? Poczekajcie, moment. To czekaj, ja idę do sztabu późno. Bo sobie zobaczę ten zrzut. Bo dobra. Znowu do sztabu! To Dobrze. przecież możesz zostawić... No, już se tu zrzucę. Chciałem jak się kolegom pochwalić, ale... I ja pieprzę posrał tą pogodę. Co się dzieje? 35 stopni. Gdzie? Na polu. A na dworze ile jest? 35. I tu mam 26, także jeszcze jest lightowo. Powiem, co to są za temperatury? Nic. Kiedyś zawsze to są. było. No, to jest nic. Ja się też pochwalę. Żyję w mocniejszych Hello. temperaturach. Gdzie wy jesteście? Jest na net. No. No, to jeszcze mam jeden. Proszę. Raz. Heroiczny sprzęt! Hełm dostał. Ale nie wiem, czy na ten kwadratowy łeb będzie pasował. Hełm? Hełm! Jeszcze masz coś, Nalek? Nie, już nie wiesz, bo jak tak komentujesz Szybko, to... nie opuściłem Anglii, żeby być turystą I i piszę trzymać się już, za dobra. rączkę. Przecież żartuję. Słyszysz, Nie wiem. lepiej mieć kwadratowy łeb, jak, O, uwaga, uwaga. jak taką kudłatą no. piska, jak baba nie powiem kaj. Patrz teraz, co ja zrobię. Patrz, patrz. Ej, co wstawię, patrz. Chodź tu. Nie tak, nie to. Czekaj. Co on robi? Czasem rzucam granaty niewypały do bunkra Howarda. Ale on nawet... Śmieję się. Zobacz co robi. Jak dzieci. Nie, to jest... Call of Dorosły, Duty. to są dorośli ludzie. Gra dla dorosłych. W niemieckiej wiosce, prawda?
Dobra. Włączasz to, Shipment. czy co? No shipment. Shipment? No i zmieni się na jakiś Gibraltar. Gibraltar. A, kupiłeś se ramienia do monitorów. Co kupiłeś? Uchwyty Jakie uchwyty? do monitorów. O kurwa. O. Gaming room. Oho. Tylko No, prosto je przymocuj. Nie, tak pod kątem je machnąłeś. No nie, o, będziesz chciał prosto, a ci się krzywo zrobi i będzie wstyd. Nie wiem. Powiedz mi, a ty wieszałeś kiedyś prostka na dole? No, Ale ta ociosowo. no tak. Jest. Tak. A powiedz mi, co użyłeś do tego, żeby nią powiesić? Co? Co użyłeś, żeby nią powiesić? Rąk. Rąk, no dobra, ale tam kilof, jakiś tam narzędzi jeszcze żeś użył. Co było pod ręką? No bo ja teraz na tym egzaminie na górnika, który wda miał, to rozumiesz, kazali nam wody używać. No co ty gadasz? No poważnie. Te zadania, co nam tam pokazywali, nie? Żeby tak mniej więcej wiedzieć, to ja się za łeb chycił. To u nas, jak my byliśmy na egzaminie, na górnika chyba to było No nawet. na górnika, no. Na górnika dostaliśmy przydział do przodka. No. Aha, ty pod kopalnią to miałeś. Tak. Dostaliśmy przydział do przodka z kumplem. No. To ten przodek był taki wysoki, No. że kumpel Ała, czekajcie. Ała. Fuck, i to na streamie. Co? Ała. Co się stało? Czekamy, to musimy teraz poczekać na powtórkę. Co się stało? On ma duże opóźnienie na to. Co mu się stało? No nie wiem, poczekaj chwilę, nie? Ej, to był wróg. Dobra, jestem. Halo. No, Aha, no jesteśmy. Jego słuchawka. Jak się to... Nie zakwas i no... Skurcz mięśnia nie łapną. Myślę, że coś spadło, że jakoś efektownie będzie na tym. Co ci się stało, Nanek? No skurcz został jak w nodze. I mi nią wyginało w drugą stronę. Za mało witamin, za dużo kawy. No. To kumpel kapy wieszał na stojąco. Aha. Taki mieliśmy egzamin. A gdzie macie egzamin? Na Knurowie. Na Knurowie? No, tam w tej My sztolni. mieliśmy na Bobku. Na Bobku mieliśmy. Na Bobku? Tak. Kurde, Na Bytomiu. chyba- W Bytomiu. to on jest zawarty już chyba, nie? Czy jeszcze jest? A nie wiem. A jak się zaopatrzycie na BO4? Średnio. Średnio najeżdża? No będzie, na pewno sobie kiedyś kupię, ale nie na premierę. No. Mi to wychodzi, mi to koliduje z BF-em. Za bardzo, nie? Bo BF to jednak jest BF. A BF-a muszę mieć na dwie platformy, więc O kurde. kasę to już muszę odkładać. Widziałeś? A widziałeś to? Raczej to i to kupię. Nie no, ja też, ale czasu będę potrzebował, nie? No ja też właśnie zlotny, ale jeszcze muszę kupić na PC na BF-a, potem na PC na PS4 BF-a. No to na odwrót. No nie. Nie? Ja pierdziu. Ciebie? To mnie ocyla. A spieprzałem. Ładnie go ktoś trafił, dziękuję bardzo.
Nie zmienił się resp? Nie, Zmienił się. Tak. Ja pierdzielę cały magazynek. No nie! Oj, jak lama. Widziałeś? Ja wiem. Chciałem. Musiałem wratować sytuację. Skąd ty, że się... Kurczę, dejcie na ten hardcore, proszę was. Hardcore jest dla słabych. Loko coś o tym wie. Jak zawsze. Kurde, ja tu muszę się kampić albo coś, bo... Jezus Maria. No jak nie trafia, tak nie trafia. Ja ci powiem, jak tak cała ekipa ino w ten zrywu, jak grała cały czas na hardkorze, to się człowiek przyzwyczaił. No tak. Do dobrobytu. No. Do dobrobytu się szybko idzie przyzwyczaić. Plecy. Czyszczały i z Panem Bogiem, kurde. A teraz, kurde... Magazynek wywalał i dupa. Kto tu tego granata rzucił? Ej, nie, dobra. 1 do 14. Dobrze! Konflikt. O ty świnio! Kurde, plecy robi znowu. A ja, myślałem, że z przodu cię ściągnął. Nie wygramy tego, nie ma szans. Nie no, z wami to nie wygromy. Chociaż jest szansa. Plecy, panowie. Kurde, Dobrze. no. Widzisz, jakże kto opanował te moje 4 kile. Jestem wyżej od zapiekanki. Ale patrz, ile masz śmierci, ty, ziomek. Aj tam śmierci, wyżej jestem. Jestem trzeci. Prestiż wbić, czy coś. Ja właśnie czekam na ten prestiż spadochroniarzy i za cholerę go nie mogę wbić. Nie wiem co się dzieje, w ogóle mi tych punktów chyba nie nalicza. No jak nie grasz tą klasą? Właśnie gram. O to chodzi, że gram. To nie wiem. A jo? Rozrzuciłem skrzynek. Kurczę ty. O, teraz i poszedł do góry, dobra. A ty jakoś teraz mikrofon chyba przeczyściłeś, albo go spod pachy wyciągłeś. Czemu? Cały czas jest tak samo. Ziemniaki z paszczy wyciągnął w końcu. Cały czas jest tak samo. No jakoś lepiej się teraz słychać. Przepraszam. Cały czas jest tak samo. A jestem niewyspany. Loko, wiesz co jest najlepsze? No. Pan Boj go do... Słuchaj, Nanek, wiesz co, tam 2 meczyki pykniemy i da, wiesz? Ja, dobra. No bo myślałem, że ten obiad będzie szybciej trochę. To jest już druga.
No. No. Wiecie co jest najlepsze? Ja kurde wszystkim dał znać, że dzisiaj, że ten koledze tam też co jechał na ten egzamin tam to pooglądać, nie? Ten No. próbny. Żeby mi kurde sprawdził, czy o 6 stana i w ogóle tego. No. I nikt nie zadzwonił. Nie, wszyscy zadzwonili, no tylko że ja już od Nie trzeciej. chciałeś. Nie, ja już od trzeciej nie spał. No to o 3 to ja dopiero się kładłem dzisiaj. Ale po prostu nie umiem. Nie no, poszedł spać, a znaczy cały dzień wcześniej. Dzień, że po nocy spał. I potem mi się już nie chciało spać. Ja grałem w nocy Banboy w CTE. Z nowymi... W potyczki? No nie, w CTE. Na PC-cie. Aha, no i? Nowe bronie są. No i? Fajny ten nowy LKM jest. Tak? Tylko już podejrzewam, że go znerwią trochę. Bo jest za mocny. Aż tak? No. No i co, że jest za mocny? No czy jak z reguły jak jest za mocny, to zanim to dojdzie do oficjalnej gry, to... No to dobrze, że jest za mocny, bo w końcu wyda miał jakieś szanse. No dobra, no tak sobie to tłumacz. No i ten Colt z tłumikiem, to jest tak już taka bardziej zabawka niż... A właśnie, jeszcze jedna rzecz muszę zrobić. Ale to w poniedziałek. Mam fotel samochodowy, nie? Wałkowy. Mi leży. No. Stuninguję tam jest siedzisko. To dobry pomysł, nie? Będzie pronanek? I mam jeszcze te pasy, rozumiesz? No gdzie jest twoja kamera? Wyłączone. Czemu? Bo Madzia chodzi dookoła. Aha. Nie, Madzia jest w domu. Sobie. Shotgunisty, skurczybyki. O kur... Ale lama. Dobrze. I co tu z nimi robić? Co za shotgun? Ej, ale oni mają coś odblokowane z tym shotgunem albo coś. Jeszcze jeden loko. Dwóch. Kurde, i shotgun No ten oczywiście. shotgun, kurna, mnie ten shotgun po prostu rozpieprza cały czas. Kurcze blady. Robi. O, proszę. Macie ich, dobrze. Ranga mi wzrosła. Takie rzeczy. Kurde, budzi. To mnie zastrzelił, no. Siedzi tam. No i nieprzeładowany miałem. Aha. No to jak ty wychodzisz nieprzeładowany? Ja ci zaraz pokażę jak ja wychodzę. Patera, pa. A, to się... Ja. Nie, nie da się. Plecy! Zabił mnie! Mam obu. Obu dwoju mam. Kurwa, ten granat się tak musi długo rzucać. A właśnie, wiecie jaki jest błąd w tej grze? I uważam, że to jest błąd. Że nie możemy wygrać. A nie, to tam... Że naciśniesz granat i on powinien być wyrzucony, puszczony, odblokowany. I gościu jak tu przyleciał po
zawieszka, to powinno go wysadzić. A nieraz jest tak, że po prostu nie zdążysz go wyrzucić i to się odbędzie. No. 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 Zaś się strzelba. Kurczę. No gdzie on siedzi? Skurczybyk u nas na respie. No siedział. Jeszcze jeden był. Mam. Mam Jeszcze to jeden ja. jest. A, teraz jeszcze lepsza rzecz wam powiem. Co, że teraz zauważył. Kamerka już mam zakupiona, ta druga, nie? Ten Logitech. No. I... Ten No. 920 to było? Mhm. On tam dobrze wycino. No. No. I teraz nagle Creative fajnie działo i nie mam problemu z tym screenem. No popatrz. Przypadek? Nie sądzę. Masakra jakiś. Wąski, siema ciulu. No niezłe! Przywitanie. A bo Lemi się kiedyś pytał, Kaś przeczytał, że to nie jest obraźliwe i... No bo to nie jest. Już nic sprzedał. Kurde, nie mogę zabić, nie mogę. Wąski, wbijaj do nas. Odpolej Discorda i wbijaj do nas. Szajza. Tu jest przewaga. O fuck, na 2 granaty. No ty głąbie. Z drzwi wypalowy. Kurde. Kurde, jaki wyrównany mecz. Łasiowaty, pomóż mi. Kurde, i koształem kosą. Bez jaj. Ojoj, aha, nie masz Discorda. Ale gra możesz, to wpadnij. Najwyżej nie będziemy dodać. Porażka. Porażka. No ja akurat spadochroniarzy wbiłem. Co za ziom w ogóle? A ten, jeszcze tutaj na tym laptopie, jak mam przeglądarkę włączoną, nie? 100% procesora. No to zmień przeglądarkę. Na jako? Już jak Nie zmieniam wiem. z Chrome na Ja mam Firefox Ja Operę używam. i też dupa. Nie mam chroma akurat. Jakoś mi wszystko lepiej pracuje. Czy miejsce jest? Zaraz cię zaproszymy. Miejsce Co to za będzie. typ się tu odżywa? Gdzie? No ja słyszę w grze gościa. A to ja mam wyciszonych. Jak tu się wyciszało, logo? No, Duży przycisk gieszczałka w prawo, nie? Jak jesteś. czekaj, wyjdziemy, czy... Bo chcę go zaprosić. Zaprosić go, weź przez społeczność go zaproś teraz chyba. Uda się? Nie wiem, czy zdążę. No masz 25 sekund. Ale to nie wiem, czy on zdąży ten... Dobra, to niech się dobija. O, Czekajcie, ja idę zobaczyć jak tam status z obiadem. aha. Nie można wysłać zaproszenia. Może jest off. Dobra, dziewczęta, ja muszę was opuścić, bo za chwilę jedzonko. Mhm.
Nanek, bądź o 21:30 tu na Discordzie, dobra? W którymś pokoju. Dobrze, I Loko się. też. I Loko też. Postaram się. Nie. I kamerkę Loko, Nanek przygotuj też, żeby była ładna. No ta chyba jest dobro, co? I uczesz się. To ubiera czopka. Bez czopków, Ty Czemu? cwaniako. bo czopki są nie tego. A ja muszę mieć czopka, bo on glaca. I potem mi No. ktoś powie, że jest twoim młodszym bratem. Że co? Że co? I ktoś nam powie, że jestem jego młodszym bratem. O Boże. Nieślubne dziecko Banboya. Nanek. Dobra, ja spadam, na razie. No na razie. Pozdrów Dobra. dla wszystkich. Dzięki, Lara. A czekaj, jak on wyjdzie teraz, to nam zepsuje wszystko. Mhm. A nie zepsuł. Ale teraz ty dowodzisz chyba. Nie, ja dowodzę. No i dobrze. To zapuściłeś? Zaprosiłeś. Zapuściłem? Nie zapuściłem się. Czekaj. Aha, ty jesteś. No. Tego mogę jeszcze Czy zaprosić. co, jedziemy tego Horde Pointa? Czy co? No... Czy zwykły jakiś deathmatch? No to dej to, no. Ile ci jeszcze czasu zostało? Do czego? No tak ogólnie pytam. Ile jeszcze grosz? No, myślę, że do 4 pogram dzisiaj. Aha. Potem chwila przerwy, może jakiś rower ogarnę. No. Później wieczorem, to już wieczorem. A ty byłeś na tym strumyku, co? Po tym restarcie systemu? Nie byłem. No właśnie miałem jakby... Tu u mnie jest taki problem na laptopie, że jak OBS nie jest odpalony na zintegrowanej karcie graficznej, no to pulpitu nie przechwytuje, nie? No jak jest tak odpalone, to zaś te klatki mi zaś wyskakują, nie? No. Że po prostu... A teraz, że się tak zastanowił, przecież ja mam renderowanie całego streamu przez właśnie ta karta zintegrowana. No. No i teraz już wiem, czemu to tak się robiło. No bo to nie wyrobiało, nie? No, bych musiał po prostu na procesorowe odpalić. Pierdziele, co coś tu robi. Czekaj, teraz Bamboy będzie na pewno na czacie spamował. Kurde, te zombiaki. No, amunicja się na nich traci. No. Fajnie jak szybko ten koktajl wpada, przynajmniej to można. Oj, ten ziom to mnie denerwuje. Ja pierdzielę! 5-0 na gościu. Mam cię. A powiedz mi, ty tam na przykład z grafiką, chodzi mi o
kolory. Na kamerce żeś coś ustawiał, czy? Tak, mam trochę ustawione. Trochę mam poustawiane. A to tak na oko ustawiałeś, czy... Tak, tam wszystko na oko. Ja to przede wszystkim dostawiałem do tego, do lampy i do green screena później, nie? Żeby fajnie kluczowało. No bo właśnie taki green screen mam... Na moje oko jest bardzo zielony, a na tej kamerce jest taki turksowy. Szczególnie jak ta lampa jest włączona. A potem jak poprawia kolory, to jest jak pomarańczowy. Aha. Ktoś mi kiedyś na czacie pisał: kurde, nie ma pogody, a ty już jesteś opalony. A tutaj kolory, ja widziałem któregoś tego streama takiego. No. A w rzeczywistości, kurde, blady jak ściana. Ale powiem ci, kurde, ile ty ten kanał? Rok? No. A ty wcześniej coś miałeś, jakiś wcześniej Nie. kanał, czy? Nie, nic. Ja zacząłem od lutego zeszłego roku, a zacząłem streamować gdzieś od maja. Co ci powiem? Kurde, zabiję. I tak właśnie te pierwsze strumyki oglądam. Patrzę, a kamerka taka zwykła. I bach, nagle green screen i ten... No. Nie? Bo ja miałem wcześniej tą małą kamerę, takiego kreatywa, nie? Mhm. Małek Tak. później... Chyba ta sama co ja, nie? 720. Tak, tak, wszyscy ją mają. W początku, a później w pewnym momencie stwierdziłem, że raza porządnie. Kupiłem green screena, miałem sobie sam zrobić w pracy green screena, bo ja w drukarni pracuję. Ale z dobraniem koloru zielonego, powiem ci, jest taka lipa, że wolałem sobie kupić po prostu rolkę, nie? A jeszcze co ci powiem, co że przez przypadek znalazł około 120 chyba 160 zł kosztuje roleta. Mhm. Tak, już możesz sobie... Wiesz co, ja miałem wcześniej rolkę, przez nią taką rurkę przełożoną i na 2 statywach rozwijane za plecami. No. Ale przeniosłem stanowisko teraz na drugą stronę pokoju i normalnie mam do ściany od sufitu do dołu mam puszczony na dół. Równiutko przy ścianie i takerem przywalone do paneli. A, no to... Komponuje się idealnie w pokój, więc... No to fajnie. No ja akurat mam teraz... Aktualnie mam 2 warstwy przyklejone taśmą. Mhm. Czekam tylko, żeby mi się to na live'ie odkleiło i wpadło na mnie. No, są takie sytuacje. Ja miałem jeszcze tak, bo jak byłem po tamtej stronie, miałem to na rolce, nie? Tylko że to jest taki materiał, który prześwituje i za plecami jeszcze miałem okno. Jak przyszedł zachód, słońce świeciło, to normalnie artefakty się pojawiały i oczywiście wszystko było widać potem w kluczowaniu. Także przywiozłem sobie z pracy baner, który nie przepuszcza światła, przywinąłem sobie go razem z tą rolką, ale to było takie ciężkie, że mi się to rozwijało. Musiałem to na klamerkach robić, na uchwytach. W ogóle taką ścianę mi robiło i zamykało mi w takim pomieszczeniu 1,50 m na metr. No to wyobraźcie sobie, co się tam latem działo ze mną. No to fajnie, fajnie. No a teraz przynajmniej mam, wiesz, otwartą trochę przestrzeń i komputer normalnie się chłodzi. No, ja teraz też właśnie się zastanawiał, czy do takiej plitki 2x2, bo mam taki róg w pokoju, nie? Żeby sobie to tam przenieść. No ale teraz też się zastanawiam, czy to się opłaca, nie? No, komp się grzeje, światło się grzeje, No. konsola grzeje. Konsolę ja mam w ogóle w drugim miejscu pokoju, bo mam 5-metrowy kabel puszczony, nie? Aha. Bo konsolę mam akurat pod telewizorem. A no to fajnie płytka, jakbyś tak akurat płyta zmieniał. Nie daj Boże. I wiesz, mam puszczony rozdzielacz po drodze, żeby na telewizor konsola szła tak czy siak. A ty może jakiś rozdzielacz na nagrywarka, czy nie? Nie. Ja mam puszczony splitter HDMI tylko i wyłącznie po to, żeby pod komputerem, żebym mógł przełączyć się, bo mam na jednym monitorze albo komputer, albo konsolę. Aha. No. I przełączam się jak potrzebuję, bo nie mam miejsca na 3 monitory, bo miały być docelowo 3 monitory, ale nie mam tu miejsca. A to
nawet na takich ramieniach by ci to nie pomogło? Żebyś jeden nad drugim Nie. był? Nie, nie. Ja zrobię ci zdjęcie, bo ci wyślę, jak ja mam naprawdę mało miejsca. I tam tu mam rozdzielacz, a jeszcze mam przy konsoli, no ale to już przepinam, bo kurna nie mam takiego rozdzielacza, który no możesz wypuścić na 2 źródła, ale nie możesz, znaczy na dwa ekrany możesz ten rozdzielacz wypuścić, ale nie możesz jakby z 2 źródeł pobierać. I jak chcę grać na telewizorze, no bo czasem jednak lightowo gram na telewizorze, to muszę kabel ręcznie przełączyć, nie? Aha. Przy telewizorze, przy konsoli w zasadzie samej. No to tak, kurde... No, dużo montowania czasem. Wizionek Żaniuk fotel i hajka 5 złotych. A, dzięki DJ, dzięki. Dziękuję ślicznie. Siemanko w ogóle. O, Easy, siemka, witam. Kurde, ale ej, ja mam refleks jak pieron. No. 14:17. Przepraszam. Ten Easy też ma fajny kanał, ale on takie bardziej gry, jakby to powiedzieć, że tam trzeba przechodzić coś. Takie RPG? Takie trudniejsze. No, trudniejsze takie. A, Wiedźmin! No tak, już jest Wiedźmin, to już cię lubię. No właśnie go chciałem też do nas tu wciągnąć, ale tak padał, że nie. A mi się wydaje, że chłopakowi by się opłacało. Kurde, skąd mnie strzelają? O ja pierdzielę. Jak on tu siedzi za tą beczką? Ten gościu mnie denerwuje. Jeden gościu. Ten impa coś tam. Impa. A, ja ci powiem, że kurde... Pierwsze moje granie w ta gra to... Nerwy mi strasznie psuło. No to ci powiem, że moje pierwsze granie w Call of Duty skończyło się na tym, że potem przez pół roku nie grałem. Dopiero kupiłem niedawno. No. Aha. No. A to sprzedałeś czy co? Nie, bo grałem, wiesz, w te bety wszystkie na początku i grałem i na PC-cie i na PS4. Jak to zobaczyłem, mówię, o nie, ja to nigdy nie odpalę. No ale jakoś tak w pewnym momencie stwierdziłem, że już chyba dorosłem do tego. Dojrzałem. No i... Znaczy wiesz co ci powiem, w Battlefieldzie jak daliby tam takie mapy jak w jedynce, bo chyba też takie były. Tak, będzie takie samo. No to kurde, tam biegosz i bach cię snajper skądś. No to tu właśnie, tu mnie bardziej snajpery. A tu wiesz, zaraz stajesz i grosz dalej. No, to fakt jest taki, że... No tu masz ta szybko rozgrywka, dlatego Tak, właśnie tak, też na hardkorze mi się podoba tu grać, bo jest jeszcze szybciej. I nie musisz tyle ładować amunicji w gościa, nie? No wiadomo, to idzie w dwie strony. Będzie ktoś lepszy i będzie tyle też szybko w ciebie ładował. Ja cię kręcę, ja to mam ruchy. A powiedz mi, ty tam jakiegoś lepszego pada może albo coś? Czy co? Jakiegoś innego pada? Nie, ja mam tu podstawowe. Wszystkie. Wszystkie, bo w zeszłym miesiącu sobie mój syn kupił drugą
PS4, nie? To doszły mi jeszcze 2. Diziomek gaming nudzi mi się, dam ci hajs 5 złotych. DJ, dzięki, nie trzeba. Ale dzięki. Porażka. Chyba DJ po jakiejś wypłacie jest. Godasz? No. No ładnie. Nic nie pisze na czacie. O, właśnie. I doszła mi donacja i zaraz mi ten... wykorzystanie procesora wskoczyło na 90%. O kurde. Ja pierdzielę, ej. Ej, niby tu jest i piątka i wszystko. Zrobiłem błąd, bo ten laptop wychodził z dyskiem SSD. Trzeba było troszeczkę dopłacić i był 1 terabajt plus SSD. No ja powiem ci, ja mam laptopa takiego, to jest taki mój tylko luźny laptop. Tam jest niby i7, ale działa jak i 3. No to tu jak Celeron to działo. No i chodziło to masakrycznie, ale jak wsadziłem tam SSD-ka, to wyciągłem po prostu CD-ROM, zamiast CD-ROMu wpadła kieszeń na SSD-ka i kurna. No ja ci powiem, jakbyś chciał zobaczyć tę Asus R556L, to żeby go rozebrać, to chirurgicznie. A to powiem ci, że... A nie, ja już też go rozbierałem. Matrycę w tym laptopie wymieniałem. What Całkowicie. you do follow for follow. Aha, że... czujesz. No, aha, to on mnie sfauluje, to ja go też sfauluję. Tak mniej więcej. No spoko, też się sfauluję. Jedziesz przez ten? Restream. Restream, no. No powiem ci, kurde. No już jakby mi tak mieli na YouTubie zablokować konto, to zawsze ten Twitch zostanie. Muszę się do takich różnych rzeczy. Siema, fabryka shotów. Aha, Wąski, ty idziesz do sztabu. Dobra, to najwyżej napisz, to jeszcze raz cię zaprosimy. Kurna, nie ma tej broni podnieść. Kurde, zabił mnie. Ja pierdzielę. Ciężko się gro, nie? Ale jednak... Diziomek gaming no pieniążki mnie spędzą 10 złotych. Co za Ale kupek. Dzięki za dyszkę, dzięki DJ, dzięki. Dziękuję. Pado pieniądze go swędzą. No, chyba tak.
A co mówiłeś? Ja coś mówiłem? Nie wiem, coś chyba... Ja może mówiłem, ale zapomniałem co mówiłem. Kurde, zabili mnie. 30 ich tam było. A grałeś już całkiem w ten tryb? Nie. Manek, pokaż na kamerce pada. No proszę, mam. Fuck, co ja zrobił? Ja pierdziu. A jestem gościu. Nie był tu gościu. Ale że kto zepsuł. A czerwonego ci mam pokazać. Czekaj zaraz. Loko, ty to słyszałeś, nie? Co? Że chce przyozdobił pada i klawiatura. Czym? Papierosem. Aha. No, klawiatura mam akurat w takim miejscu, mi się tam upoliło, utopiło, że... ten... Pięknie. No, ale ten, a klawiatura mam akurat na kciuk, że jak ten to akurat tam wchodzi kciuk. Ja pierdzielę. Poważnie. Nic się nie przepaliło? Żadna ta? Nie, bo to troszeczkę się natopiło, ale to było dzień po dniu. No, najpierw Ale to chyba spacja, jakiś potem... znak jest. To jest chyba jakiś znak. No, już teraz bardziej się przesiadam na elektryka. No to chociaż tyle. Wiesz, znam taką sytuację, że po prostu taka osoba usnęła z papierosem, nie? Mhm. No i wypoliła do połowy pierzyna. Dobrze, że siebie nie. No, ale nie, bo to są te, wiesz, te sztuczne pierzyny, to one się tylko Ale to dymią. czasem jak się zahajcy, to... No, to się tliło, to akurat była bezpieczna, Mhm. ale no, tym samym dymem się mógł zatruć, nie? A najlepsza jest rzecz, że potem wziął ten zszywacz do papieru. No. No i se to z zszywaczem do koca pospinał i dobre. To reszta co mu zostało. DJ, wiesz co? Kurde, nie wiem czy by da grał. Ratowanie. Lokko, musimy wyleźć. A, no tak, dobra, czekaj. Wąski. Ładowanie. A wyciągłeś mnie z powrotem, czy nie? Opuść. Wziąłem cię. Dobrze. Już wąski. Już. Nie wiem, a DJ ty masz tam też WW2? Czy nie? Zapraszasz?
Czekaj. Aha, spoko, no to sobie pykniesz z nami 2 mecze. Dobra. To może teraz jakiś zwykły. No, hardcore. Zwykły. Hardcore. No daj, przynajmniej rozbyda miał jakieś wyniki. Gdzie się to hardcore? Aha, dobra, deathmatch drużynowy. No, ale na hardkorze. No, na hardkorze. O. Wracam za sekundę. DJ, co, masz tam ten WW2 czy nie masz? Czyli no masz Fortnite'a. Kurde. Jakby na mnie czekał. Jest. Nie zdążę. Dobra, siemka, witam cię. Ja teraz wszyscy po pojedynku wchodzicie. Ale mnie zgasił. Kurde, zabił mnie. Kurde, snajper. Fuck. Ej,
akurat na tej planszy to najgorszy są właśnie ci snajpery. Snajperzy po rozmieszczaniu. Po... No, wiesz co, ci powiem, powinien to usunąć. Ja pierdzielę. Graj tu normalnie ze snajperami. Ja cię kręcę, nawet nie widziałem go. Jakie kurde wejście miałeś. Jak skasopołek. O ty. Ja pierdzielę, dwóch snajperów się ustawi i nie przejdziesz. Szybko zdejmują. Fuck. Już się tam cisną zaś na ta wieżyczka. A, porażka. Ups. O, jo! O, O, ale to zaskoczenie. A na ostatnim miejscu. weź mnie teraz, zaproś do drużyny. Dobra, no czekaj, wyjdę. Społeczny. O. Poszło zaproszenie. Mhm. Jak nie można się połączyć? Co, nie do rady? Nie. Nie wiem, może ty zrób, do ciebie dołączę. Nie
można się połączyć z hostem. W ogóle są w sztabie. I co? A ścina, jak mówię. Urywa mi literki. Dobra. Teraz już nie powinno urywać. Będzie wszystko dobrze. I co, Lokko? Grę muszę na nową uruchomić. Ja też Nie może zrestartuję. Coś tutaj się zaczęło psuć. Ban byś zły urok rzucił. Na pewno, ze złości, że musi... Ze złości. No, że te kartofelki musi obsunąć strugadzi. Nie pomogło? Czekaj. O, mi już jest ciepło. Co jest grane? A teraz pomogło, czy nie? Nie, ja w ogóle nie mogę gry odpalić. Może Co coś... jest? Też nie. Kurde, no co jest grane? A co zrobisz? A teraz coś przerywał? Na pewno będzie muszą mieć. Lekko.
No, Daj mi tylko minutkę. spoko. Może uda mi się jakąś grę włączyć przed tym czasem. Powiedz coś teraz. No mówię. Ale jestem daleko, leżę na fotelu. A faktycznie przerywa. I to bardzo mocno. Eldorado. Co? Dobra, zrobię restart. A teraz zajmę co? A teraz? A dalej. O kurde. Dajesz Eldorado. Mikrofon masz dobre ustawione? A teraz jak mnie słychać? O, nie przerywa. Znaczy ja na podsłuchu słyszę, że nie przerywa. No chyba jest dobrze. Znaczy, przełączyłem się na mikrofon bez tego. Lekko, słyszysz mnie? Słyszę. O. Jestem. No, chodzi o to, że wyłączył ten jakby wspomagacz mojego głosu. Bo się coś zbugowało. Wspomagacz głosu. Tak. Bo teraz nie mam takiego Ja to radiowego nazywam głosu. piwo. Piwo? Mhm. Nie, bo dzisiaj jadę autem. Eldorado, Godo, że on nas zaprosi? Tak, ja już z nim jestem w drużynie. Aha, no to dobra, to jeszcze ja tylko dołączę do was. A Eldorado nie chciałby na ten? Na Discorda? Na Discordu? No. Nie wiem. Masz jakieś ten linka do tego Discorda? Nie wiem, czy on nas słyszy. Eldorado. Zaraz spadniesz, no to dobra. Halo? Halo? Halo?
Halo. Kurde. Co zepsułeś? Słyszysz mnie, czy nie? Ja cię słyszę. Kurde, kto to tam puszcza? No, musiałem zaraz to wyciszyć. O, dobra. Nie wiem, co to Eldorado robi, że nie ma zrywu. Ja pierdzielę, jeszcze by mnie zabił. A powiedz mi, na padzie może jakieś tam gumki na analogii czy coś? Mam. Tak, jakieś podstawowe mi założono. No ale zdecydowanie lepiej mi się gra. Już ci powiem, po tym jak czasem jestem bardzo zmęczony, to kurde... Nie wiem jak sterować. Fuck, ale mnie skasował. W góry jest. On trochę przykampia. Kurczę, zagapiło cię. Loko. A to będzie u tego? U BB? BB. No, a zrobimy mu trochę siary. Możemy. Ale ciekawe. A, plecy mnie ubił. Zaszedł mi od tyłu. Ej, ja mam pomysł. Włączymy ten. No, jak się to nazywa? Efekty na mikrofon. I wiesz, i każdy jakiś inny głos. Dobre by to było, nie? Chłopaki, kurwa! Albo taki, rozumiesz, zapity głos. Ej, No, nie mogłem gościa zabić. a to się zdarza. Ja akurat, jak często gram z Eldorado, to on mi podrzuca ślepe naboje i... Aha, on ma no dobre to już wiem, jak to się stało. No, on ma dobre wyniki, a ja nigdy. Tak to zazwyczaj jest.
Pięknie. Nareszcie. Tak się troszeczkę wczuł. Ach, nie zdążyłem. A teraz lekko ja. mam te twoje ustawienia. Co ty to masz na tym swoim mikrofonie? Ja? No. Na mikrofonie? A, no, jeszcze mikrofonu podsyłałem, no. No zdarza się, no. Nawet najlepszym. Ale powiem ci, ja długo siedziałem. Ale ty co tam gdzieś jakiś filmik oglądałeś czy coś? Znalazłem takiego gościa, Amerykanin taki. Aha, no to już bych miał pooglądane, nie? Chyba, że miał wersję z napisami. No nie miał wersji z napisami, nie miał. Wręcz przeciwnie, miał taki kuźwa bełkot w pewnym momencie. Aż wyciągi przeszły. Ale mówiąc też pokazywał na obrazkach, więc... Aha. Po jakimś czasie zacząłem go rozumować. No i ten, fanboy poszedł i mi tego nie wyjaśnił, cholera jasna. Czego ci nie wyjaśnił? No jak ja to mam ogarnąć? Co? Jakbych ewentualnie miał te Elgatro No. i jak tu ten dźwięk słuchać? Tak, dźwięk, że będziesz go miał podłączonego do komputera idzie na żywo praktycznie. Czyli to, co będziesz słyszał w kompie jako urządzenie chodzące, No. ten dźwięk jest na żywo. Nie ma takiego opóźnienia, jak idzie... Jak z Avermidi wchodzi do kompa i ty to odsłuchujesz, to masz opóźnienie, nie? No, mam. No, a jak masz Elgato, to ponoć tego nie ma. Ale to musisz potwierdzić u niego. Patrz, to jest na czele. A, udało ci się. Za to sobie otworzę drugi piw. Ale słyszysz, widzisz, ja jest zaś na honorowym miejscu, nie? No, odwróć tabelę. No. A nie, właśnie kurde z tym Avermedią, no nie jest zło, wszystko mi chodzi. I no, Ja że tam to- nie narzekam. Ten dźwięk jest, no jest to uciążliwe, ale bardziej się właśnie przymierzam do tego, żeby sobie kupić w końcu tego Mixampa. A nie lepiej sobie kupić ten? Lepszota? Nagrywarka? Nie, bo ja jednak dużo więcej streamuję z PC-ta. Aha. I wolę sobie zainwestować w lepsze słuchawki niż w lepszą nagrywarkę. I te HyperXy chciałem sobie kupić. Właśnie. Ja mam te Krakeny. Krakeny masz? Mhm. Tak, przymierzałem się do Krakenów, w końcu kupiłem sobie na początku podłe Genesisy. Podłe. Są spoko, na USB fajnie działają, fajnie wygłuszają przede wszystkim. Mhm. Nie były drogie, nie? Bo 100 za nie zapłaciłem. A, No, ale chciałem sobie kupić HyperXy, bo jak posiedziałem chwilę u Banboya, pograłem chwilę na HyperXach, to powiedziałem, że ale to on też je ma pod USB na kompie, nie? nie. On ma na jacku i on Na ma jacku. podłączony do tego Mixampa. Mhm. No ja tu po prostu też mam drugą kartę dźwiękową, co mi na laptopie bardzo pomogło. Mhm. I powiem ci, że jak podłączyłem te Krakeny i tu jest tryb 7.1 Mhm. i puściłem muzykę, no niestety nie wierzyłem, Czuję się też fajnie się wsłucha, nie? No. Ale najlepszą kartą dźwiękową, jaką mam, to jest mikrofon. Ten mój MXL mikrofon ma jacka, No, no i działa jako karta dźwiękowa. Po prostu dźwięk jest tak bajeczny, że... ale jak Giacomo? No wejście ma na jacka jeszcze, mikrofon, nie? No, No. I działa jako karta dźwiękowa. i możesz słuchawki wpiąć, Tak, prosto do mikrofonu i jest jako zewnętrzna karta dźwiękowa. a to nie ma działać po to, żebyś ty miał podsłuch z mikrofonu? Nie, to nie tylko tak. Możesz mieć jako podsłuch z mikrofonu, a możesz mieć jako zewnętrzną kartę dźwiękową.
Aha. No ale ten twój mikrofon troszeczkę kosztuje, nie? Bo ty masz z tym ramieniem... Nie. Nie. Aha. Mi się wydawało tam na tym, że to masz ten... z tym ramieniem. Jak to się nazywało? Ropa 1 czy jak to tam? Nie, ja mam MXL. MXL. Kurna. I jeden z tych z mikrofonów, które takie ma, to jest Yeti, nie? Mhm. A Yeti też właśnie, wiesz co? Tyle, że tam tych youtuberów oglądał, mają wszyscy Yeti, nie? No, super mikrofon ten tego. I wszyscy jakoś ustawiają ten wirtualny kabel i tam... Tak, czy jak wszyscy na tym działają, no. No to ja pierdzielę to. Kuźwa, wkurza mnie już ten gościu. Ten ze szczelbą? Mhm. Ja go tam, kurde, no przecież Blue Yeti, ja go tam jakbych miał tak wolno suma, to bych sobie chętnie kupił, nie? Bo to jest, wiesz... No tam chyba 600 coś ponad kosztuje. No. A tu na to wychodzi, że możesz sobie kupić mikrofon z Biedronki. Tak. Dobro rozumiesz, ale tako naprawdę, a dobro karta dźwiękowo, to akurat byś miał No. 2 plusy. To byś miał akurat 2 plusy, bo... I też miałbyś fajnie muzyka, byś se mógł słuchać, a ona by po prostu pracowała na to, żeby... Kurde, plecy! A, wybił nos wszystkich jak. I to taki mikrofon byś sobie fajnie w 3-5 programach ustawił. Działało. Zauważyłem, że mocniej po nogach się szczelo to działa. No, nie wiem, przewracam. Lepiej powiedz, że nie możesz trafić. No też. No. Ale nie, poważnie, kurde. Ten kciuk nie jest jakiś wydajny. A już mam i tak przyspieszone na bardzo szybkie. No ja jeszcze nie mam przyspieszonego, jeszcze się muszę przyzwyczaić do tego. Tu jest. Ale go zaszłek od tyłu. A masz przestawione to tutaj, że na R3 skaczesz? Znaczy skaczesz, że kładziesz się. Nie. No to sprawdź sobie to. Też to tam pomogło, że od razu kucasz i ten, a nie wali ci z boku bronią. Aha. Znaczy z tego często korzystam, ale to jest przyzwyczajenie z Battlefielda. Mam nową ulubioną broń. Jaką? Taką z bocznym magazynkiem. A to wiem, którą. Wafę. A, Pistolet maszynowy, nie? Teraz ją dopiero odblokowałem. kurde, gnój tu ze snajperą siedział. Ale powiedz, Lokko, jest to chory, nie? Z tymi mikrofonami. No, Niby tu wiesz, kurde, nie wiem, 700 dosz za mikrofon i on będzie super i w ogóle. jak się zacząłem tym w ogóle bawić na początku, nie? No i kupiłem sobie... Też miałem mikrofon dosłownie za 4-5 dych, taki stał malutki obok mnie. No. No i wiesz co, ja tam na początku nie widziałem jakiegoś problemu z tym mikrofonem. No ale... Trzeba zupgrade'ować. No i sobie się tak, kupię sobie teraz taki mikrofon, już miałem go, wiesz, już zamówiony był, no. nie? Przyjdzie taki mikrofon na wypasie. Ja pierdzielę, ale będzie szałpał. No. No i podłączam ten mikrofon. Jak się usłyszałem... Myślę, o Boże. Odpieprzony jest, nie? No. I dopiero wtedy zacząłem czytać. Dopiero wtedy zacząłem ustawiać.
się okazało, że to, no dobra, masz mikrofon fajny, ale sobie go trzeba umieć dostroić, ustawić i tak dalej, że to nie jest. Tak samo z monitorami, nie? Monitory też masz niby HDR, wszystko fajnie a nie wiem, czy ziemniaka kojarzysz. Oczywiście, ziemniak wszystko oglądam. No też właśnie oglądał. I gdzieś tam... A, mógłby się poprawić z OBS-em, tam coś więcej powiedzieć. No, I ustawianie mikrofonu to by mi się podobało i ten kompresor i to wszystko, ale to tam... To on właśnie gdzieś tam, coś tam jakoś wspomniał, że trzeba skalibrować wyświetlacz. Co, ja dużo kalibrowałem wyświetlacze, bo jeszcze tam w grafikę bawiłem, nie? No. No to ja zawsze jakiś tam... Przede wszystkim IPS-a monitor zawsze pod ręką. Ten jeden, któryś tam jest, który ci Jaśka podesłała, to jest IPS-a, nie? No. I to jaka jest różnica między... Tam jakiś ciemniejszy ekran jest, nie? Czy coś? W IPS-ach masz odwzorowanie kolorów. Tylko, że to chodzi, jeżeli chodzi o grafikę, nie? Mhm. No to na nim będę ustawiał green screena. No. Ale nie, no tak na kamerce tak samo musisz te kolory, to wszystko musisz dostroić. No i tak samo właśnie kamerę też kupujesz już wypaśną, fajną, podłączasz. I dupa. I dupa. Będzie pięknie, a tu trzeba jeszcze się pobawić trochę. I widzisz, i też właśnie wpadłeś na genialny pomysł, że zrobię jak ziemniak i podłącza tego handicama przez... No, jest to zawsze jakieś rozwiązanie, ale tego handicama będzie trzeba za jakiś czas wymienić, bo on ci już później będzie kiepsko działać. Myślisz, że tam widzę, że tam T-Volt też ciśnie na tym handicam. No tak, ale to są, wiesz, już ludzie, którzy, wiesz, po 2 latach są w stanie sobie po roku kupić nowego, nie? No a jakby kupił używka? No to myślę, że dałoby radę. No trzeba by to było, wiesz, przetestować. Nie miałem nigdy z tym styczności jako, wiesz, jaszarak, nie? Mhm. No właśnie to jest to, że kurde, musiał się ktoś znaleźć na internecie, żeby takie rzeczy... Wiesz, taki sobie szaraczek jak my, który mógłby ci powiedzieć, czy to jest warte, nie? Bo ja się nad tym strasznie zastanawiałem, choćby dlatego, że chciałem sobie, wiesz, nagrywać trochę po świecie, nie? Pobawić się tam w nagrywanie, gdzieś po górach chodzę, nad jeziorko chodzę. Chciałem sobie, wiesz, jakieś tam ponagrywać jakiś fajne filmiki. Vlogaś? No, w vlogach ja nie lubię vlogów, bo ja nie umiem rozmawiać. Ale wiesz, jakieś ujęcia... A to se 2 piwka wypij. Myślę, drugie otworzyłem. No i teraz ci dobrze idzie, widzisz. Może jakiś temat, zaczepniesz się i... I wiesz, zastanawiałem się nad tym strasznie, nad tym handicamem, nie? No ale kurna, jednak poszło na stronę tego Logitecha. No i ci powiem, że widzisz, przez ciebie ja też se kupił. Przeze mnie. No przez ciebie i przez Banboya. Gdy mnie to wkurzało, jeszcze ktoś tam jest. Ktoś jeszcze się tym... Chyba Lemi też ma ta kamerka. Tak. No, powiem ci, większość ludzi, którzy streamują... Ale to mogliby kurde nagrać, słuchaj. Nie będziesz używał green screena, kup se kreatywa za 5 dych. Będziesz... Tak, jak nie będziesz używał green screena, to wystarczy ten zwykły, nie? Ale jak się już zaczniesz bawić w green screena, a jakby na przykład chciałbyś sobie nagrać jakiegoś vloga, żeby on był w tym 1080, cała twoja kamera, no to jednak już musi być ten Logitech. A powiedz mi, bo widziałem też, że luszankami nagrywają tam vlogi tak. I ten... A to już jest w ogóle, znaczy vlogi tak, no. Ale jako do streamowania to już w ogóle nie powiem. To już w ogóle matryca pada 2 razy. Aha. Halo? Halo? No bo coś tam urywało ci końcówka i się było już jak na statystyki, wiesz? Już statystyki oglądał. Aha, jeszcze jest ten online. No jeszcze mam dobre statystyki. Wiesz co, ja mam czasem problem z wysyłaniem. Aha. Potrafię mi czasem przyciąć. Ja mam radiówkę, nie? A to wiesz co ja stosował? To, że dostał aż wiadomość z operatora, że mam przestać... Czekaj,
nie spamować i no, mi tak napisali, że oni wiedzą jakiego programu używam i żeby go po prostu grzecznie proszą, żeby go po prostu podinstalował. No bo robiłeś im troszeczkę, jakby to powiedzieć, pierwszeństwo w sieci miałem. No. Czekaj, FC... No tego kodek, bo wiem chyba o co ci chodzi. C4? Czy jakoś tak. O. No, tam akurat były takie czasy, że był darmowy dostęp do wszystkiego, nie? Teraz już nawet nie wiem, Kai takich rzeczy szukać. No ale właśnie wtedy i w domu był problem, bo kuźwa braciki też nie mogli nic na internecie zrobić. Znaczy ja powiem ci tak, jak zacząłem się bawić, bo to miałem internet tak biedny, No. że się w głowie nie mieści. No i poszedłem do mojego dostawcy, pana Pawła, i powiedziałem mu, w co ja się chcę bawić. No i to on wyskoczył, że może mi zaproponować 20/10, ale taką kasę się w głowie nie mieści, nie? No. No i wiesz co, w końcu żeśmy się na to zdecydowali, ale płacę kupę kasy. Ale plus mam taki, No. że ja jestem podłączony bezpośrednio do jednej anteny. Nie ma nikogo na tym łączu. Aha. Nikogo więcej. Więc ja nikomu nie koliduję. Nikt nie koliduje przede wszystkim mi. Prywatna linia masz. Tak jakby, no. Jedna antena i ja jestem bezpośrednio podłączony. Mam 20/10, to jest już maks. Na co on może mi wyciągnąć z tego No z swojej radiówki jest właśnie to, że jest mobilno, ale jest problem z właśnie tym. No i stabilność, nie? Ja mam... Obieranie mam stabilne 22, bo on mi ustawił tak troszeczkę więcej, nie? Niż limit. Stabilne 22 mam takie kurna piękne wręcz. Ale wysyłanie to potrafi się wahać czasem między, wiesz, 5 a 11, nie? A powinno No być i 10. powiedz mi, jak ty potem podglądasz ten strumek? Telefonem, tam LTE? Nie, ja mam puszczone... Powiem ci, przy podglądzie ja nie mam problemu. Ja mam swój zablokowany, a najczęściej na podgląd oglądam moja Aśka, nie? Aha. I w domu jednocześnie Asia korzysta z neta, no bo ona cały czas jakoś tam z neta korzysta, przede wszystkim mojego strumyka podgląda, a z drugiej strony jeszcze dzieciaki korzystają, nie? I nie ma z tym problemu. I to ci wystarcza wszystko? Tak. Znaczy ja ci 4 powiem, kompy tak, iść. ja mam wysyłki 30 mega, a pobioru 300. Fajnie, mów do mnie dalej, nie? I powiem ci, no mogę się przyznać, 72 zł płacę. Ja płacę 120. Wiem, znam ten ból. No. No, koszt podłączenia tej instalacji to jeszcze tam bracik kupował i to my wtedy mieli 25 mega. Koszt podłączenia NOS to było 300 zł. Znaczy ja za dużo do podłączenia nie płaciłem, nie? Ale jak miałem internet 10/1, no. płaciłem 5 dych chyba płaciliśmy później za ten 10/1, 5 dych płaciliśmy. No. No i pogadałem z nim i przejście na to teraz to... Także czekam... Słyszysz, to ci tam na streamie powinien taki pasek lecieć reklamowy. Może by ci coś upuścił. Aha. Nie, już wiesz, chodzi o to, że podłączają światłowód, we wsi obok już jest. Już do nas kable ciągną, więc liczę, że to będzie wkrótce. Słuchaj, oni mają... Znaczy mnie Wiesz co ci powiem? Jest chyba już 5 lat ponad. Jak mamy ten światłowód? Kurde, jak ten czas szybko leci. I... Że to też była taka akcja. Mieli tam dotację z Unii Europejskiej i jechali z tym, nie? U nas też była kiedyś 5 lat temu taka firma. Mieli dotacje, przyszli do ludzi, kurna, pięknie, ludzie zadowoleni. My tak samo zresztą. Umowy popodpisywali takie wstępne. Nawet urządzenia w domu zaczęli montować i firma zniknęła. Kasę zdefraudowali z Unii. W gminie się już potem nie pojawili. Firma zniknęła. No i teraz przychodzi nowa firma po tych paru latach. Robią tą samą akcję, to wyobraź sobie, co się dzieje. Ludzie się boją. Nikt nie chciał z nimi, wiesz, współpracować, nie?
Ale to ci No ale powiem, po prostu biera i ten. Przez notariusza, nie? Dowód, dokumenty od tych osób. no ale to wiesz, że to jest wieś, nie? No wiem, ale to jest kurde. Znaczy wiesz To co? było ze wsi byli poleceni ci ludzie, nie? Mm. Z gminy w ogóle, wszystko było pięknie. Nie, no to tak właśnie jest, no. Kurde, no celuje już w gościa i nie umie go zabić. Czemu to bym do mnie Aha, barem do mnie wali. Gdzie jest mój bar? Ła. Tak, plecy. Powiem ci, kurde, dzisiejszy strumyk to była dobra rzecz. Tak? No, średnio osób to rozumiesz, piątka się tak utrzymuje. Tak wpadnie do 9, zaś tam coś, kurde, jakieś Ludzie w niedzielę siedzą, to przeglądają, nie? O, proszę bardzo, już za rok 14 poziom. O, jak to idzie, pięknie. Bar jest bardzo dobry, widzę. Kurde, jak to idzie, te... Zobacz, pierwszy jestem, zobacz szybko, naciś, bo nie uwierzysz. Ja! No i... 8-2! No! Ej, widzisz jak mi gościu z przeciwnej drużyny pomógł? Łaparek cię podsunął pomysł. O, mimo amunicji. Wyszczelą wszystko. Muszę zginąć. Koniec zabawy. A możesz podnieść po kimś, nie? No spróbuję. A, nie zbiero. Dobra, by dać tak lotą. Dawamy wszystkimi. Prawie by go zabił pistoletem. Ale... Oszczelanie. Okej. A nie wiem, czy miałeś okazję, widziałeś ten filmik Uspokój Downa? Nie. Tam teraz musisz zobaczyć. Jakże tego Lemi był, Wąski czy Kijów, teraz nie pamiętam dokładnie, ale kurde, wkurzało mnie to w tym Black Opsa my grali. No. No kurde. Strasznie by mnie ładowali, nie? Jak się to nazywa? I już kurde nerwowo nie wytrzymywało i bryk pewnie, nie? Uspokój tego dama, bo co, że wyszedł, a mnie zabił, nie? Jeden ten sam. Jeden i ten sam, no jeszcze kolega to był. Aha. No i... Lemi to podchwycił, wiesz, i zaczął się śmiać, nie? No i się już, wiesz, jak się to... Lokomotywa się rozpędziła, nie? I już było pograne. I jeszcze co, że na koniec dowalił, bo tam są te paczki, nie wiem, kolstryki, czy jak się to tam nazywa, te... No, tam... Tak, tutaj możesz, nie? Że tam możesz... ten samolot, takie różne rzeczy. No i tam też jest taki... ten, że tam ci te rakiety spadają, nie? No i to właśnie na sam koniec, już był koniec prawie meczu, nie? I gościarzek zabił i ukradł jak mu ta skrzynka i wiesz, włączyłek to, nie? No i kto to włączył, nie? Co za dał to odpalił, nie? No i pójdę wyczy Nanek, coś tam ten, nie? Jaka kwintesencja na koniec! A jeszcze mam taki filmik na mój temat. No, na mój temat. To jest, rozumiesz, pierwszy taki śmieszny filmik, to wiesz, tak samo z siebie weszło, nie? No. Jest taki filmik też u właśnie Lemigo, premium za 200.
najpierw kupiłem BF-a, nie? I potem tam no dają mi kup te premium, nie? No. Tak, a no dobra, nie? O, drugi bułek. I gadam, dobra, kupuję. Kupiłem i nie trwało 2 dni i była promocja za 120 zł. I cizy mnie cisną, nie? Ja gadam, a ja mam te prawdziwe, kurde, to jest, no chwila tam, chyba z 5 minut jest to tak. I przez to, że jak czasem może u mnie na czacie widzisz, jak ktoś tam wpadnie z tej ekipy zrywnie, czy coś tam o BF-ie, to że kurde Nanek, ale ty nie będziesz miał premium za 200, nie? Bo premium już nie będzie. Takie właśnie jajca. Eldorado. Z tą petą w ustach. No. Ciekawe czy podgląda. O, teraz słońce świeci do mojego pokoju i wyglądam kurde albinos. Ale nie ma tych green screen działo, to jest dobrze. No. Ani tego nie ruszą tej kamerki. Nie tykaj. Nie ma co. Kurde, zabił mnie, no. Ale znamiłem. Ja tu lecę od drugiej strony. O, jest pierwszy. Ja się tak przesiadam z tego ST coś tam na bara. Jak już barem nie umie celować i strzelać, to zaś się na tamta broń przejdę. Który mówisz? Czekaj. Albo bar, albo... Bar albo półpasiec. Półpasiec! No półpasiec jest taka broń. Ale to jest ten STG. STG, no. Jak nie zdałem, ja tak nie umiem napierdzielać żadnym pompką. Ale z tymi pompkami to mają skilla, muszę przyznać. Ja tym nie umiem za cholerę grać. Tyle razy próbowałem, żeby się tam ruszyć. A on ci się odwróci raz. Ty pakujesz do niego cały magazynek, on się raz do ciebie odwróci. Odwróci i dupa. No. O fuck! Lozech do nich na respa i gościu kuźwa. O? Dostał? Kurde, zabił mnie, no. Jak teraz wezmę pompa, to kurde leża, nie? Nie umiem tak pompy ogarnąć. Ach! Jeszcze jeden.
Jak los. Kurde. Chodź tam na respa. Tu chodź tu. Tu jest łatwiej. Tu prosto. Łatwiej. No. I no ładuj w nich już. Teraz. Nie ma też nikogo. No to tutaj już. na drugą stronę, nie tu, na drugą. Plecznie. Patrz. O. Gdzie, tu. Ha! Namierzyłek jednego. O! I teraz tutaj proszę. Uwaga, mój nalot. I dupa. Jednego trafiłem. Właśnie z tym barem jest taki problem, że on ma mało amunicji w magazynku. 20 może. Musisz cały czas przeładowywać. Ile nam się meczek kończy? Gdy? Minut, no dobrze. Ach, z tą pompą. Dostał. Kurde, no rozbrajają mnie ci ludzie z tą pompą. No. Granatami tam trzeba troszeczkę nakarmić. A nie mam. O, to nasz. Kurczę, schował się tam za drzewem, ładowałem tam w niego. No tu już fajnie nie będzie. O, i zwycięstwo, proszę. Też nie ma bara. No poszedł dobrze. Dobra, Jobda uciekł. Nie, tak samo. Ty też? No. A, no to. To dobrze się składa. To dzięki za Jeszcze gierka. jaki rower. No dzięki również. Aha, Trzymaj się ciepło. Ja, Heja. trzymaj się. Dobra, ludziska. Dziękuję ślicznie za dzisiaj. To tak, jak żeście słyszeli, wieczorem... A, dziękuję. Tak, jak żeście słyszeli, wieczorem zapraszamy do pana Banboya na kanał. Około 22. Kurde, jaki prawie przeźroczysty. Dobra, nic. Jeszcze raz dziękuję ślicznie za dzisiaj. Do wieczora, do pana Banboya. No, 22. Coś plus minus takiego, że tam zapraszam, tam będziemy coś robić. Okej. To nic. Kończę. Fajnie, że tak dużo osób było. Dzięki. Niebawem się troszeczkę sprawy polepszą u mnie na kanale, także też śledźcie
wszystko. Fanpage'a, co tam, ten. No, Stachu, to tak. Tak. Dobra, lecę, bo już kurde jest w pół do. Ja muszę jeszcze trochę tam pora rzeczy mam do roboty. Dobra, trzymajcie się, na razie, dzięki. I to przygasza. No, to pa, trzymajcie się. Pa, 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 pa.